күнүнэн Дьаҥхаады нэһилиэгин олохтоохторо! Кэлэн иһэр Аан дойду дьахталларын күнүнэн уонна республикабытыгар Ийэ сылынан бука барыгытын ырыаҕа ылламмыт көнө-налыы хонуулаах Тойбохой сириттэн, ыһыаҕынан аатырбыт Сунтаар улууһуттан итии-истиҥ ис сүрэхтэн тахсар эҕэрдэ! Биһиги ийэбит Шарина Стручкова Анастасия Никифоровна Мэҥэ Хаҥалас Дьабыыл нэһилиэгиттэн төрүттээх. Аҕыс бииргэ төрөөбүттэртэн алтыс күн сирин көрбүт. 1904 сыллаахха биһиги аҕабытынан Шарин Сергей Петровичтыын ыал буолбуттара. Сэрии ыар сылларыгар ийэбит сайынын косилканан от оҕустарыытыгар, МТС линиятыгар Бөрүүчэй таһыытыгар, от-мас тиэйиитигэр үлэлээбит. Онтон кэлин фермаҕа ыанньыксытынан, көрөөччүнэн, сайынын оҕуруокка үлэлээбитэ. Ийэбит барыта 14 оҕоломмут, онтон 10 оҕо хаалан 1966 сыллаахха Герой Ийэ үрдүк аатын ылбыта. Бастакы Герой Ийэ буолбутун нэһилиэк улаханнык чиэстээбитэ. Түөрт саастаах эдэр саҥа төрүүр биэни бэлэхтээбиттэрэ. Олох кырдьыар диэри сылдьыбыта. Аҕам көлүнэр этэ. Жатайтан, куораттан Үтүө күнүнэн Дьаҥхаады нэһилиэгин олохтоохторо! Кэлэн иһэр Аан дойду дьахталларын күнүнэн уонна республикабытыгар Ийэ сылынан бука барыгытын ырыаҕа ылламмыт көнө-налыы хонуулаах Тойбохой сириттэн, ыһыаҕынан аатырбыт Сунтаар улууһуттан итии-истиҥ, ис сүрэхтэн тахсар эҕэрдэ! Биһиги ийэбит Шарина Стручкова Анастасия Никифоровна Мэҥэ Хаҥалас Дьабыыл нэһилиэгиттэн төрүттээх. Аҕыс бииргэ төрөөбүттэртэн алтыс оҕонон күн сирин көрбүт. 1904 сыллаахха биһиги аҕабытынан Шарин Сергей Петровичтыын ыал буолбуттара. Сэрии ыар сылларыгар ийэбит сайынын косилканан от оҕустарыытыгар, МТС линиятыгар Бөрүүчэй таһыытыгар, от-мас тиэйиитигэр үлэлээбит. Онтон кэлин фермаҕа ыанньыксытынан, бороон көрөөччүнэн, сайынын оҕуруокка үлэлээбитэ. Ийэбит барыта 14 оҕоломмут, онтон 10 оҕо хаалан 1966 сыллаахха Герой Ийэ үрдүк аатын ылбыта. Нэһилиэккэ бастакы Герой Ийэ буолбутун нэһилиэк улаханнык чиэстээбитэ. Түөрт саастаах эдэр саҥа төрүүр биэни бэлэхтээбиттэрэ, олох кырдьыар диэри сылдьыбыта. Аҕам көлүнэр этэ. Жатайтан, куораттан элбэх саайканы, хара килиэби Төхтүр олохтоохторун сакаастарынан ылан таһаарар этэ. Почта таһыытыгар элбэхтик сылдьыбыта, дьахталлар советтара, иистэнэр массыына, ол массыынанан билигин даҕаны сиэннэр иистэнэ сылдьаллар. Хас чаас аайы хас чаас буолбутун чаас аҥаарыгар биирдэ охсон биллэриллэр биллэрэр чаһыыны, истээх сону, онтон да атын элбэх подароктары бэлэхтээбиттэрэ. Элбэх оҕолоохпун диэн олорбокко, холкуоска, сопхуоска үлэлээбит сылларын элбэх махтал суруктара, грамоталара туоһулууллар. 1939 сыллаахха Дьаҥхаады нэһилиэгин бастакы ыҥырыылаах сэбиэтин дьокутаатынан үлэлии сылдьыбыта сылдьыбытын удостоверениета туоһулуур. Биһиги ийэбит хаһан да биһигини мөхпөт этэ. Кини эйэҕэс майгылаах, дьоҥҥо мэлдьи көмөлөһөр, хаһан да кыыһыра-тымта сылдьарын көрбөтөҕүм. Аҕабытынаан мэлдьи сүбэлиир курдук этэллэрэ, үлэнэн биһигини үөрэппиттэрэ. Барыны бары сатыырга бэйэлэрин холобурдарынан үөрэппит эбиттэр. Сайын оҕуруот олордоллоро, сибинньэ, куурусса, сүөһү иитэллэрэ, онно барытыгар көмөлөһүннэрэн үөрэтэллэр эбит. Сарсыарда эрдэ тураллара, оччолорго ынаҕы түөртэ ыыллара, күнүһүн оттууллара, ийэбит иистэнэрэ, урут барытын бэйэлэрэ тигэн таҥыннараллар. Оҕолортон итэҕэс таҥныбат этибит. Андаата тириитин кырааскалатан үс улахан кыыска бэргэһэ тикпитэ, хоруоҥка билэлээн унтуу тикпитэ, билэтин биһи тигэн көмөлөспүппүт. Оччолорго маҥан хоруоҥканан снежинка этэ. Өссө дьоҥҥо закааска тигэрэ, аҕабыт таҥаһа барыта тигии, ынах, тыс этэрбэс, бааччы, бэлэпчи, сутуруо барыта баара. Сүөһүтүн быата барыта сиэлтэн хаппыт буолара, иистэнэр саба иҥиир, иҥиирэ быаҕа ыйанан турара буолара, онтон хатан оҥорор эбит. Кэлин бүтэһик хаппыт иҥиирин эдьиийим миэхэ биэрбитэ, иистэнэр киһи эн ыл диэн, хаһан успейдаан тигэрин билигин сөҕөбүт эрэ. Үс улахан кыргыттарга биһиэхэ Аманньыкы ууска биһилэхтээх хомус оҥотторбута, ол хомустар бааллар. Билигин санаатахха аһары мындыр эбит. Сарсыарда аайы күөрчэх, суорат хаһан да быстыбат, килиэби уларыта сылдьан астыыр, арыт баахыла, алаадьы, халыыпка, лиискэ буспут килиэп, бэрэски, пельмень, пирог, миин хаһан да быстыбата. Килиэп мэһийэргэ, бэрэски, баахыла оҥорорго биһигини кырабытыттан үөрэппитэ. Бырааһынньыкка ыкса ыалларбытын Романов Куолалааҕы кытта ыҥырсан аһыырбыт, бары бииргэ оонньуурбут, Оҕолор билигин да үчүгэйдик саныыллар, сибээстэрин быспаттар. Ыалдьан уонна оҕолоноору балыыһаҕа киирдэҕинэ дьиэбитин, балтыларбытын, бырааппытын, сүөһүбүтүн бэйэбит көрөрбүт. Ынаҕа төрөөтөҕүнэ хотонун мэлдьи аһатар эбит, мас кытыйалаах этэ, онно толору буор куппут буолааччы, ол кытыйа бордууһун анныгар кэлэн турар буолааччы. Ол эмиэ сиэри-туому тутуһара көстөр эбит. Мин ону билигин да үтүктэбин. Улаханнык ыалдьа сытан хаһан да ынчыктаан да көрбөтөҕө, хаппырыыстаабат да этэ. Аны санаатахха ол биһигини харыстыыр эбит. Ороҥҥо ыалдьа сытан сиэнигэр Дораҕа ыт тириитинэн комбинезон тигэ сатаабыта. Ол курдук кини тулуурдаах, дьаныардаах, сүрэхтээх эбит. Уолаттарга наһаа баҕарар этэ. Уол сиэнин Сергону көрбүтэ буоллар, төһө эрэ үөрүө этэй. Мин оччолорго сопхуоска ыанньыксыттыыбын, дьиэм хотонун көрөбүн, балтыларбын, бырааппын көрсөбүн, эдьиийдэрим Таня Бүлүүгэ үлэлии, Дуня Якутскайга үөрэнэ сылдьаллара. Аҕам ол сыл чугас хотоҥҥо скотниктыыр этэ. Ийэбит суох буолбутун кэннэ ыарахан күннэр этэ. Хата, аҕабыт кытаанах санаалаах, мындыр киһи буолан, Ийэбитин суохтаппакка, эдьиийдэрбинээн барыбытын үрдүк үөрэхтээн, үлэһит кынаттаан, сиэннэр бары этэҥҥэ үөрэнэ, үлэлии сылдьаллар. Өтөхпүтүгэр саҥа дьиэ туттан олороллор, онон бары онно кэлэ-бара сылдьаллар. Ийэбит сэмээр сылдьан сүбэтин, үөрэтэрин суох буолбутун кэннэ мэлдьи саныыбын. Олохпор элбэхтик туһанным. Ийэм бииргэ төрөөбүттэрин кытта билиһин, билиһиннэрэн каникулга, дьабыылга ыытара. Оҕолору таайдарбытын кытта билиһиннэрэ, аймахтары кытта сибээһи быһыман диэн. Сайын лууктаатахпына луук кэһии ыытар таайдарым Тымтайга балтыларыгар окко суулаан собо ыыталлара, дойдутун соботун, кыһын куобах. Онон билигин ийэм дьонун кытта сибээстэһэ турабыт, киэҥ аймах. Билигин санаан кэллэххэ, ийэбитин, аҕабытын кытта бииргэ сырдык, кэрэ да кэмнэри олорон ааспыт эбиппит. Ити курдук тапталлаах төрөппүттэрбит үтүө сырдык ааттара оҕолорун, сиэннэрин, дьоннорун өйүгэр, санаатыгар хаалыахтара. Эһиэхэ барҕа махтал, хаһан да умнуохпут суоҕа, тапталлаах төрөппүттэрбит. Ийэ, хас биирдии киһи сүрэҕэр сылаас сүүрээн буолан кутуллан киирэн, иһирэх иэйинэн сыдьаайар, дириҥ тапталы саҕар ураты истиҥ тыл. Ийэ киһи сүрэҕин сылааһын, сымнаҕас илиитин, кини итии тапталын билэн, угуттанан улааппыт киһи олоххо бигэ туруктаах, чөл куттаах, ыраас сырдык санаалаах. Уон оҕоҕо бу курдук үрдүк дьолу бэлэхтээбит Мэҥэ Хаҥалас Нөөрүктээйи нэһилиэгиттэн төрүттээх саха биир далбар хотуна, Дьоруой ийэ Екатерина Петровна Тарабукина туһунан биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр ахтан санаан ааһыаҕын. Биһиги ийэбит Тарабукина Гаврильева Екатерина Петровна сүрдээх интэриэһинэй дьылҕалаах киһи. Кини 1928 сыллаахха атырдьах айын аҕыс күнүгэр Гаврильев Петр Иннокентьевич уонна Протодьякова Наталья Семеновна эдэр дьон холбоспуттарыгар бастакы оҕонон күн сирин көрбүт. 1929 сыл саҕаланыытыгар аҕатын тутан илдьэ бараллар. Онон буоллаҕына кини эбэтэ Аана диэн ити отчествотын өйдөөбөппүн, эһэтэ Гаврильев Иннокентий Павлович. Нөөрүктээйи нэһилиэгин ат кутуруга алаас олохтоохторо бу биһиги соҕотох уолбут тутуллан барда, онон эн эдэр киһи өссө кэргэн тахсыаҕын, оҕом биһиэхэ хаалар диэн ийэбин илдьэ хаалан иитэллэр. Инньэ гынан кини эһэтин аахай иитиллэр. Оттон ити дьонун, аҕатын дьонун туһунан этэр буоллахха, ити аҕатын аҕа аҕата аҕатынан эһэтэ Иннокентий Павлович буоллаҕына Манньыаттаах уолун кэргэнэ Мария Павловна бииргэ төрөөбүт быраата эбит. Дьонноро сэрии бүтүүтүгэр өлөн хаалаллар, эһэлээх эбэтэ онтон кини эдьиийигэр, аҕатын бииргэ төрөөбүт эдьиийигэр Владимирова, Гаврильева Татьяна Иннокентьевнаҕа бу эмиэ Дьаҥхаады нэһилиэгин Буораларга, Төхтүр аттыгар баар учаастакка иитиллэ кэлэр. Инньэ гынан кэргэн тахсыар дылы кинилэргэ олорор оҕуруокка үлэлэһэр. Мин үөрэнэ сырыттахпына, каникулга кэллэхпинэ, ийэбит сарсыарда чэ үчүгэй таҥаскын кэт, маҕаһыыҥҥа барыахха диир этэ. Онон оҕолоруттан наһаа астынар этэ. Ийэбит наһаа үчүгэй майгылаах, минньигэс астаах, Ким да кэллин түүннэри түүн да күнүс даҕаны хоноһо бөҕөлөөх буолар этибит, онно куруук сылаас ас баар буолааччы. Оччолорго баара эрэ 19 саастаах эдэркээн кыыс бэйэтиттэн 14 сылаҕа Тарабукин Гаврил Матвеевич диэн үөрэхтээх учуутал киһиэхэ сөбүлэҥин биэрэн, 1948 сыллаахха сүрэхтэрин холбоон кэскиллэрин тэринэллэр. Эдэркээн кийиит кыыс кэргэнин кырдьаҕас ийэтин, Аҕа дойду сэриитигэр баран өлбүт убайын, тулаайах хаалбыт икки кырачаан кыргыттарын көрөн-истэн, бэйэтин оҕолорун кытта тэҥҥэ улаатыннартыыр. Бу сүүрбэтин да туола илик эдэр кыыска чахчы да хорсун уонна эппиэттээх суол этэ. Бу маннык хорсун баайдык кэргэн тахсар. Уонна холобура ол кыргыттары то биир эдьиийбит барахсан 18 сааһыгар ыалдьан эрдэ өлөн хаалаахтаабыта эбит мин билбэппин бала. Онтон бу хаам улахан эдьиийбит эдьиийбит Люба бу бу хайын бараахтаабыт 12 сааһыгар. Ону та саҥаһым да саҥаһым диэхтиир этэ. Ону үчүгэйдик көрүллэн төннө диир буоллаат. Тарабукиннар бу курдук олорон сыры сыллатааҕы уон оҕону күн сирин көрдөрөн, нэһилиэк биир киэн туттар сис ыала буолан ньир-бааччы олохторун оҥостоллор. Хаама улахан эдьиийбит Венера диэн. Онтон Айталина кэлэр. Оччолорго хаҕалы аат диэн улахан суох. Онтон бээл уолун, улахан уолун маамам аҕаат соҕотох, онон улахан уол аҕаҕыт аатынан буолун диэн Гаврил диэн ааттаабыта. Онтон эдьиий Марианна кэллэ. Эмиэ оччо маннык тэнийбэтэх аат. Онтон Анастасия кэлэр, Иннокентий кэлэр, онтон Семен кэлэр, онтон Владимир кэлэр, онтон мин кэлэбин Виктория диэн сөп. Мин ааппын буоллаҕына толкуйдаабыттар эбит. Ким диэн ааттыбыт диэн, онно улахан эдьиийим Венера Виктория буоллун диэн. Онон онон ааттаммыт, онтон кыра балты Наташа диэн. Аны төһүрдээх дьиктитик ааттаабыт эбит диэн эмиэ күлсэллэр. Оскуола бастаан барбыппар мин ааппын сатаан ааттаабат оҕолор эмиэ бааллара. Ол иһин билигин санаатахпына тэнийбэтэх, хоччо тэнийбэтэх манна мин дириҥи кэллэхпинэ эмиэ Уох этэ оннук аат. Онтон дьэ тэнийдэ ити. Оҕолор үксүлэрэ үрдүк үөрэҕи бүтэрэн, бары үтүө үлэһит, ньир-бааччы ыал буолан, төрөппүттэрин үтүө холобурдарынан олохторун суолун сөпкө булуммуттарыттан ийэлээх аҕа туохтааҕар да дьоллоноллоро. Аҕалара Гаврил Матвеевич өр сылларга учууталынан, оскуола директорынан үлэлээбит эбит буоллаҕына, Екатерина Петровна артыыс буолар баҕа санаата туолбакка хаалбыта. Саха театрыгар театральнай студия диэн аһыллыбытыгар үөрэнэ киирэр. Бэйэтэ үрдээх айылҕаттан талааннаах, наһаа үчүгэйдик ыллыыр этэ. Импровизациялаан сахалыы хоһуйан тугу баарар ыллыыр этэ. Ону ити хомойуох иһин устан хаалбатахпын хомолтолоох. Ол үөрэнэ сырыттаҕына били устудьуйалара хабыллан оҕолор кыахтаах өттүлэр Ленинградка үөрэнэ бараллар, кини буола хаалан-хаалан төттөрү дойдутугар ол эдьиийин төннөн таххар. Олох уонна туох баар спектакльга ким хайдах оонньуурун барытын билэр этэ. Аны маннык кыра чемоданнаах этэ. Онно буоллаана ити сэбиэскэй артыыстар портреттара барыта баар. Барытын билэр. Оны түн хаттын успейдаан билэр, олохторун барытын билэр, ким кэргэнэ буоларын би хатты билиэхпити билиҥээ диэн билбэппин. Оны маамабыт наһаа билэр интэриэһиргиир олох манык туох событие тотор сыдьааччы. Уонна бэйэтин бу Төхтүрү наһаа сөбүлүүр этэ. Ол Төхтүр туһунан наһаа үгүс элбэх импровизациянан ырыа бөҕөтүн хоһуйан ыллааччы. Уонна ити кини билиилээх дьонноро ити Байбал Шарины, ити Байбыһаны, Винокуров Павел Софроновыһы, Калмыков Анасталааҕы, Попов Дьөгүөрүгүн бу үлэ дьоруойдара диэн наһаа үчүгэйдик бэйэтэ туойан ыллааччы. Уонна наһаа үчүгэйдик олох үһүйээннэри кэпсиир этэ. Биһи холобура аҕабыт ити үлэтинэн командировка ыыттахтана хоно барар буоллаҕына этир бултуу барар буолана дии биһи бары кэтэһэбит. Ол кэтэһэммит дьэ маамабыт биһиэхэ биир хоско мунньустабыт уонна дьэ олох түүннэри хойукка диэри наар үһүйээннэри истэр этибит. Екатерина Петровнаны кэпсээҥҥэ сылдьар минньигэс астаах повар быһыытынан Төхтүр олохтоохторо билигин да ахта саныыллар. Ийэтэ, аҕам ийэтэ буолла, онтон һэттуон биһиэр өлөн хаалар, онтон дьиэ ийэм барытын оҕордук сүгэн илдьэ хаалар. Инньэ сылаайа оҕоломмут буолан, ол үлэлээбэккэ олорон хаалар. Ол гынан баран, биһи арыы улааппыппыт кэнниттэн сайынын ити пионерскай лааҕыр аһылыннаҕына, наһаа үчүгэйдик астыыр буоланнар, наар онно ыҥыраннар повардыыр этэ. Ол иһин үөрэҕэ да суох буоллар, мин үрдүк үөрэххэ оскуоланы бүтэрээт 68 сыллаахха киирбитим. Онно кини то били оҕо иһин үөрэнэр буолла, били аҕам эрэ хамнаһа буолла. Ол иһин буоллаҕына туохха балыыһаҕа бастаан санитарка курдук уонна эбии астарын астыыр. Онтон уже ол ыҥыран ыланнар ити школаҕа горячий питание, онтон улахан школа уонна остолобуойданан онно олох ол кэнники пенсия тахсар дылы хамнаабакка онно үлэлиир. Оччотооҕу кэмҥэ ас-таҥас да билиҥҥи курдук дэлэйэ суоҕа. Ол эрээри ийэ киһи хаһан даҕаны оҕолорун аһынан-таҥаһынан тутахсыппатаҕа. Үрдээх эбитэ. Бартын тигэн иһэр. Били оҕолору үтүктэмин маннык бүрүүкэ кэтиэхпин баара мин размером суох, ону сразу маамам тигэр. Онтон первый класска барарбытын наһаа үчүгэйдик өйдүүбүн олох. Хасы туран дьэ баттахпыт маамабыт олох өрдө. Бантиктаата уонна эрэ шифоньер арыйан баран платье таһаарбыта, олох наһаа үчүгэй платье. Ону били мин наһаа эттээхпин, оччото баччааҥҥа диэри эттээхпин, миэхэ сөп буолар платье суох. Биһи куоракка булбатахпыт. Көрөрө маамам оннук курдук материалы булан тикпит эбит. Тигэн наһаа үчүгэй манжет оҥорон оҕом тоҕот дьонтон итэҕэс буолуохтааҕай диэн. Наһаа үчүгэй, ону миэнэ булан аны коричневый буолбатах. Оннук материал ол кырыман халлаан күөҕэ. Мин халлаан күөҕэ платьелаах барбытым. Аны наһаа кэнии ханаатахпына кырдьык наһаа үчүгэй эбит. Арай мин эрэ олох туһунан атыннык оннук тиийэн турбуппун наһаа өйдүүбүн первый кылааска. Төһө да элбэх оҕолоох буоллар, ыалдьытымсах ыалга оҕо аймах эмиэ сөбүлээн мустара. Бииргэ үөрэммит оҕолорум иин этээччилэр маама наһаа үчүгэй олох нуучча лэппээскитин оҥорор этэ биһи ону билиҥҥээҥи диэри олох аньахпытыгар амтана баар диэччилэр. Ону хата эрэ үөрэ истэҕин. Биэһин сыллаах юбилейба кэлэһэ дьоннор наһаа үчүгдүк эппиттэригэр ийэбин ханаан аастылар диэн наһаа үчүгдүк холобура ханаабытым. Маамабыт ыалдьар буолбутун кэнники мин оскуолам бүтэрэн иһэммин токуйдубун ээ. Биирдэ наһаа улаханнык ыалдьыбыта. Ону Майаҕа балыыһа албыттар ону Аҕабыт ыксыы сылдьар буолла эмиэ сүүһүлээх астаах эмиэ ханна эрэ баран ол харабыллаан үлэлиир эмиэ пенсията эрэ эбэн онно маннык уурда хлебы быста эбиэй баай хлеби быста уонна ылла даҕаны ол хлеб уурар иһиккэ буолбакка ону аҕалбакка ыраас остуолга ууран кээстэ чэ маннык иһэрин диэн уонна аһаан баран иһиккитин маны тирээпкэнэн хабан тахаарын диэт онно мин олороммун онно маама санаамын ытаабыппын өйдүүбүн Ой, мама, онтон дьэ маама кэллэ, өр баайыппыт онно. Ону бронхиальнай астма буолбут эбит, ол иһин өр баайытырбыттар эбит, онтон дьэ маама кэлбиттигэр сразу ас үөл. Ону буланы кини маннык астыы уохтаах эбит. Маннык чаан таҕыстааны хөтөллөр аҕай этэ. Ийэ илиитин сылааһа иҥмит минньигэс аһын ахтылҕана киһи төһө да сааһырбытын иһин ааспат буоллаҕа. Екатерина Петровна олоҕор биир уустук кэмэ кэрдиитэ кэлбитэ. Быраастар көрбөт буолуон диэн бэрт хомолтолоох иһитиннэриини эппиттэрэ. Ол эрээри муударай дьахтар мантан сүөм түһэн тостубатаҕа, төттөрүтүн ол үүнүөхтээх олоҕун хараҥа кэрдииһигэр эрдэттэн бэлэмнэммитэ. Оонньуу күлүү курдук ылан сиидэс былаатынан манна хараҕын баанар. Уонна олорун аата илиитин иминэн тигэр. Оны мамха мугас ону эппэтэ. Онтон кэнники Чурапчы атаххан үлэлии сыртахпына этэр мин онно бэлэмнэммитим ээ диир. Бэлэмнэммитим диир. Ону боллан этэр мин кыбыстабын диир. Дьон ортотугар сылдьан үчүгэй баайдык үлэлээн-үлэлээн бараммын икки хараҕа суох мааматын батыһыннаран аҕалбыт диэхтэрэ диир. Ону эн ол маамам хараҕа суох диэн кэпсээмэ диир. Миэхэ буоллаан аны оҕолор бэйэтэ сылдьаллар. Эдэр кыргыттар миэхэ кэлэн чэйдииллэр оскуола таһыгар олоробун. Аны маамам туох бары барытын астыыр. Ону этэр сарсыарда тахаардахпына этэр чэ бурдукпун маннык аҕалан ханнык уурбуккун көрдөр диир. Ону кэлэн тутан көрөр, ону киирдэхпинэ тугу барытын астаабыт буолар. Ону кыргыттарым оннук үс сыл билбэккэлэр маамам барбытын кэннэ кэнники этибинэ маамам көрбөт этэ дип ой да бу кыыс ола биирдэ дэппэтээн буолбаттаата биһи киирэ киирэбит киниэхэ көмөлөспөппүт таах аһыыгы таххар этибит буотта дииллэр. Киһиэхэ киһилии сыһыаны муударай ийэ туохтааҕар да өрө тутара. Оҕолорун дьоҥҥо мэлдьи эйэҕэстик, убаастабыллаахтык сыһыаннаһарга үөрэтэрэ. Өр сылларга биирдэ киҥир-хаҥыр саҥарсыбакка, эйэ-дьол уйатыгар олорон, Екатерина Петровна 1993 сыллаахха олунньу ыйга күн сириттэн күрэммитэ. Ол да сытан олоҕун аргыһын, тапталлаах кэргэнин аһына-хараһыйа, оҕолоругар кэс тылын эппитэ. Уонна чэпчэкитик ылынан бары отто уже атахха турбут дьонугут диир буолла. Мин маамам өлөрүө сүүрбэһиттэлээх айки оҕолоох, уже дьиэлээх-уоттаах киһи буоллаам дьон иннигэр инник диэн олох үчүгэй баайтык эппитэ. Олох эрдэттэн. Уонна аҕабытын олох эрдэттэн эмиэ хэрэтэн, бутуохтаан, аҕаҕытын көрөөрүн, оҕотохту хаалларымаан, аһын-үөлүн көрөөрүн, таҥаһын-сабын көрөөрүн, эмиэ миигин сүтэрдээт түҥ-таҥ барыа диэн олох эрдэттэн билэр эбит. Бу курдук Төхтүр нэһилиэгин олохтооҕо Ийэ Албан аат уордьан бастакы, иккис, үһүс истиэпэннээх кавалердара, Герой Ийэ Екатерина Петровна Тарабукина Ийэ үрдүк аналын чиэстээхтик сүгэн, олоххо толору бэлэмнээх, дьоҥҥо үтүө сыһыаннаах, бастыҥ үлэһит гыммыт көмүс чыычаахтара, оҕолоро, сиэттэрэ, күндү киһилэрин өрүү сылаастык ахта саныы, кэлэр кэнчээри ыччаттарыгар кэрэ кэпсээн оҥостоллор. Били ийэбит Чугунова Александра Михайловна 1932 сыллаахха от ыйын 19 күнүгэр Бастакы Мэлдьэхси нэһилиэгэр Евдокия Петровна уонна Михаил Егорович Чугуновтарга түөрт оҕотуттан бастакы оҕотунан буолар. Ийэбит аҕата 1991 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллан барбыта кэннэ кини биһи эбэбитинээн иккиэн тыылга үлэлээбиттэрэ саамай ыарахан үлэлэргэ. Оччолорго биһи дьахталлары атын сиргэ дьэн үлэтэллэр эбит. Онно эбээбитин буоллаҕына Дьокуускай куоракка бу Мэлдьэхситтэн ыытаннар балык заводугар үлэлии ыыппыттар. Онно оҕолорун илдьэ барбыт. Оҕолорун наар саҥа сылдьар эбит. Онно ол ийэбитин буоллаҕына буондарынан үлэлэппиттэр. Ол аата бочка оҥорооччунан үлэлээбит. Ол бочка булана эбээбит аахпылана балык устаан бараннар сэриигэ ыыталлар эбит. Онтон төттөрү кэлэн бараннар эмиэ үлэлии сырыттаҕына эбэм дояркалыы сырыттаҕына онно ийэм эмиэ илии-атах буолар эбит. Ото оҕолор бары тыл оҕолоро бары оннук үлэлииллэр эбит илии-атах буоланнар ынах көрөллөр. Ол үлэһиттэххинэ аны бу эбээм этэрэ наһаа активист дуу, организатор дуу туох да буолан оттон аты сирдэргэ ыытан иһэллэр эбит. Орослуодаҕа суол солооһунугар ыыппыттар. Онно эмиэ оҕолорун илдьэ барбытыгар ийэбин балаана кыра оҕолору онно тиийбит кыра оҕолору буолла дьонун кытта тиийбит кыра оҕолору буоллаҕына 5 сантиметрдаах испискэ саҕа урут тыраахтырдар уотунан оттуллаллар эбит. Ол оннук 5 сантиметрдаах мастары кыһаннар ол тыраахтырга бэлэмнииллэр эбит. Онтон дойдуларга төттөрү көһөн кэлэн бараннар эмиэ хотон көрүүтүгэр үлэлииллэр. Онтон сайынын буоллаҕына от оттууллар уонна бурдукка сылдьыбыт эбит биһиэбит. Оннук көрүдэхтэн үлэлээн оттон. Наһаа тымныыга иҥиллээх буолаа биһи кыргыттарын холобура наһаа харыстаан илиим онтон ыалдьар буолла диэн хотоҥҥо таһаарбат этэ ыарахан ба үлэ наар илииһинньэ хаччан тымныы үлэлиир диир этэ. Онтон сэрии кэннэ 1925 сыллаахха эһээбит өлөрчө ханна эбитий? Туохха ханна Германияҕа. Германия Кенигсберг куоракка. Аха. Кенигсберг куоракка өлөр, онно аҕата суох тулаайах хаалар. Онно эбэм сэрии кэнтэн иккистээн ол битикэртэн кэргэн тахсар уонна икки балтыланар кини. Эһээбит наһаа үчүгэйдик ийэбин ийэбин таайбын наһаа үчүгэйдик оннук көрөн таһаарар, улаатыннарар. Уопсайынан дьиҥэ бииргэ төрөөбүттэр сүбэ биирдэр эбит, онтон ити түөрт эрэ оҕо хаалбыттар эбит. Онно онтон бэйэтэ бу кэргэн тахсарын туһунан биирдэ мин хоту дойдуттан үлэлии сылдьаммын, кэлэ сылдьаммын арай икки чэйдии олороммут ыйыппыппар буоллаҕына Хайдах паапабар кэргэн тахсыбыккыный диэн ыйыппыппар маҕан Машеты кэпсээтэ. Онно кини буоллаҕына хорообукка дояркалыы сылдьыбыт эбит. Ол дояркалыы сырыттаҕына буоллаҕына таайа тиийэн кэлбит атынан уонна атынан тиийэн кэлэн эйигин кэргэн көрсөтө киһи кэллэ диэбит. Ону таҥан чабардыбыт диэннэр ол оччолорго маама күөх оттоох олорор этэ да Күөх оттоох Күөх оттооххо барбыттар ол хорообуттан онно баран иһэн таайым маамабар этэр үһү хас да киһини сирдин ону бу, бу да киһини иһэрэрим буолуо диэн бээтигэр инньэ диэн эппит. Маама инньэ дии кэпсиир этэ. Онтон маама арай ону маама кэлиэннэ эбээм эмиэ иһэрэппит. Мин кыыһым хас да киһини аккаастаата ону баҕар инньэ эмиэ аккаастаан кэбиһиэ диэн хомойуо диэн сэрэппит эбит эбээм эбит. Онно маамам арай киирэн кэлбитэ остуолга ыскамыайкаҕа уһун баа моонньулаах, номоон баа дьүһүннээх киһи олорор эбит. Онно хата эрэ иһигэр кини мин паапам сөбүлүү көрбүт уонна хоһугар киирэн хаалбыт. Онтон хоһуттан тахсан баран маамам балаҕана эппит: «Эн миигин икки сыл мин билиим да оҕобун, кырабын» диэбит. Икки сыл кэтэһэр булахана мин кэргэн тахсарым диэн сөбүлэҥин биэрбит. Онтон ити ити курдук маамам кэпсээбитэ, онтон кэнники долооҥҥо сырыттахпына ким Стаханов Майаҕа чэйдиир этим, онно чэйдии олордохпо арай ол Майя ону ситэрэн биэрбитэ. Оччолорго онон папам киниэхэ олорор эбит Стаханов Майаҕа. Аны ылан арай ол олордоҕуна маамам илдьиттээбит мэлдьэхситтэн туохча Икки сыл ааста, кэлин ылар буолана ыллын диэри хотуммут иккис хотуммут маннык диэн илдьиттээбит икки сыл ааста, кэлин ылар буолана ыллын диэбит үһүйэм. Инньэ дии күлэр этэ, ону хотуммут диир оччолортон мин маам ылата дьаһаллааҕа, бэйэтэ туспа толкуйдааҕа игин барыта көстөн таххан буоллаҕа дии. Оннук кэлэн Долооҥҥо олохсуйбуттар уонна Долооҥҥо дьиэ-уот туттубуттара. Онно 10 оҕону, биэс кыыһы, биэс уолу төрөтөллөр. Онно ыллаҕына биһи бу биһигини маамабыт иитэригэр биһи бары наһаа эйэлээх диэбит уолаттар хаһан даҕаны уолаттар бэйэ-бэйэлэрин кытта охсуспакка, кыргыттар бэйэ-бэйэлэрин кытта этиспэккэ, оннук курдук наһаа үчүгэйдик маннык хайдах эрэ буойар да буоллар хараҕынан эрэ көрөн буойар этэ, ону биир сразу кини тылын наһаа истэр инибит. Кытаанах баҕайы бэйэтэ олох хайаан даҕаны эппитин толотторо, оннук ийэбит оннук этэ. Чуолайын Виктор Михайлович Ийэбит Дмитров холкуоска кыра оҕо сааһыттан үлэлээн үлэлээн саҕалаабыта. Эдьиийбит Любовь Киргиз Любовь Ивановна кэпсииринэн олус түргэн туттунуулаах Бүгүрү үлэһит үлэһит эбитэ үһү уонна атаҕын алдьархай кыанар этэ диэн сөҕө-махтайа кэпсиирэ. Ол курдук кини ат оҕуһу үрдүөн туран эрэ сүүрдэр идэлээх эбит. Ону бу биһи кэнники ин кыанар уолаттар, биэс уолаттар оҕо олорон эрэ дүһүүрдэрбитин улаханнык ыарахатар буолабыт. Ол курдук оҕус олус мүлтүркэй тириилээх буола кини мүлтүрүнү бүтэр буолааччы. Ону мин билин да соҕом хайдах киһи туран эрэ оҕо сүүрдүөххэ сөбүй диэн. Уонна уоллартан бу мин өйдүүрбүн ийэм наар үөрэ-көтө ипсиһдьэрин өйдүүбүн уонна үлэтин бүтэрбит оһорбут эрэ баар буолааччы. Уонна кини уонна оттон бу кэнтик бэйэтэ кэпсииринэн Дуняны Дуняны бэйэмэннэ сылдьан Ыһыахха сүүрэн бастаан дьону сөхтөрбүт сөхтөрбүтүм диэн кэпсиирэ. Ол атаҕын алдьархай кыанар киһибит бэриэминэ этин сүүрэн кыайар диэн. Онно булартан бу кини мин хаччынан дьахар хайдах үчүгэйдик туттарыттан бу билиннээнэ диэн сөҕөбүн. Ол курдук бу биһиги оскуоланы бүтэрэн үөрэххэ барарбытын хас биирдиибитин төлө харчылаах буолара. Ол курдук мин Красноярскай кыраайга Дивновскай куоракка үөрэнэн үөрэхпин бүтэрбитим. Онно бу ол урдалы хаччыбытын аһаан, таннан уонна каникулга кэлэрбэр үөрэхпин бүтэрэн да кэлэрбин бу оҕолорго бараларыгар кэһиилээх кэлэр буоларым. Ол кэтээн балай да хаччыны уурдарар эбит. Ол курдук хара бары бары барыбытыгар үөрэхпитигэр барыбытыгар оннук уурдарылаах эбит. Бу мин 10 оҕону аһатан, сиэтэн өссө ол хас биирдиибитин уурдарыы хаччытын бу уурдарарын мин сөҕө махтайа билигин даҕаны саныыбын. Ити курдугуттан ийэбит баҕа санаатын толорон бэйэтиттэн мин бары үлэбитин ситиһиилэннибит дии саныыбын. Ол курдук. Аны ийэбит буоллаҕына кэргэнинэн баран бу бэйэтин төрөөбүт совхоһугар Долооҥҥо ыанньыксыттыыр уонна туохтуур радионы кини ыытар этэ дии. Маамабыт. Ох, ты папабыт диэ. Кини тойха станция Михаил мына Арая Шура директорын мин өһүргэнэ потому что мама радионы бэйэтэ холбуур үһү. Туран ким Стаханов Смайын диэбитэ, ол иһин иһи маамаҕа Радио Шура диэн ааттааҕа да диэбитэ. Ону таһынан буллаҕына онтон Төхтүргэ көһөн кэлбиппит кэннэ маамабыт буллаҕына тугунан хотоҥҥо харабыллаабыта дии харабыллаабыта уонна ол кэнниттэн тулаайах хаалбыппыт кэннэ туохха кулуупка туохха кулууп харабылынан ылбыттара кинини онно наһаа үчүгэйдик үлэлиир этэ кини ол кулуупка үлэлии сылдьар бириэмэтигэр бу эдэр ыччат наһаа убаастыыр этэ ийэбитин Онно бу аҕам тоҕус сыллаахха үлэлээбитэ. Онтон манна этиэм этэ, убайбын кыратык тоойуоххана биһиги һэттэҕэ улахаттараахпакка һэттэҕэ тулаайах хаалбыт кэннэ бу убайбыт исси ахсыс кылааһы бүтэрэн баран биһини оскуоланы бүтэттэрэн бу бүөккэ биһигини үөрэхпитин бүтэттэрэн ити курдук ийэбитигэр олох улахан аҕабыт курдук көмөлөһөөччү буолбута. Ити курдук биһи ийэбит олоххо наһаа тардыһыылаах, куруук үөрэ-көтө сылдьар, хаһан даҕаны мин олоҕум ыарахан диэбэт, мин наһаа маннык тугум барыта баар дьон бэстилиэнэйин да барытын дьоннорго биэрэр биэрэр уонна хаһан да онтукатыттан кэмсиммэт этэ. Уонна биһи туох эмэтэ кыратык ситиһиилэннибит даҕаны онтукатын олох просто олох туох эрэ улахан баҕайы маннык геройдар курдук санаан кэпсээн үөрэр аҕай этэ. Дьэ оҕолорун успехтарынан наһаа үөрэр этэ. Оннуттан биһи ийэбит баҕа санаатын бары кини дьону убаастыыр үөрэппитин барытын тутуһабыт. Кини биһини килбик скромнай буоларга үөрэппитин барытын тутуһабыт. Бары үлэбитигэр бары үлэбитигэр кыһанан чиэһинэйдик, үчүгэйдик үлэлээтибит дии саныыбын. Чэ убайым хоһоонньуйда. Ийэбин анаабыт хоһооммун Көрсүһүү үөрүүлээх түгэнин бүөбэйдии, кэлбитим кыйыраах кыраайтан эргиллэн, киирбитим ийэкээм иһирэх дьиэтигэр, күлбүтүм үөрүүлээх күммүттэн дьоллоно. Ийэкээм эргиһэ тулабар көтөрө, илиибин ылан сүрэҕэр тутара, кэрэчээн хараҕа үөрүүнэн толору, хап-хара хаастара сапсынар кынаттар. Туохтаар таахтарым өрүүтүн, ийэкэм астаабыт алаадьытын амтанын, тулабар кыракый бырааттар балыстар илиибэр илистэ чугдаарар чыычаахтар. Сааһырыы суолугар үктэнэн тураммын, ийэбин санааммын сонуоран олордум, сүрэҕим сылааһын угуттуу тиэрдэммин, тапталбын баарыгар эппэтэх эбиппин. Биһиэбит наһаа ыалдьымсах этэ кини. Оҕону кытта оҕо, эдэри кытта эдэр, кырдьаҕаһы кытта кырдьаҕас. Билигин аймахтарбыт оҕолорун саныылларын наар хаҥаспыт биһигини хантан да кэллэхпитинэ итии чэйдээх остуолун тардыбытынан көрсөр диэн наар ону саныыллар. Хаҥаспытын наһаа таптыыр этибит дииллэр. Ити курдук Винокуров Андрей Николаевич этэр, Винокуров Кристик, Бэдьимэттэн эмиэ Винокуровтар Мишалаах, Васялаах олорбуттар эмиэ Сүбаатык ийэм туһунан оннук саныыллар. Ол сэн кини ону таһынан кини өссө ол төһө да элбэх буоларбыт биһигини соҕотохтуу ииттэр сайын хаҥаспыт Раиса Винокурова, Винокуров Сергей Петрович кэргэнэ оҕолорун гастролга баллаа кэлэн олох аккаастаабакка көрөр этэ. Гастролга бардаҕын оннук кини көмөлөһөртөн билигин ол хаҥаспыт Раиса этэринэн буоллаҕына оҕолор Москваҕа олороллор бары наһаа үчүгэйдик бу хаҥас хаҥастарын наһаа үчүгэйдик саныыллар диэн эмиэ бэйэтэ көрсүбүппэр үчүгэйдик кэпсээбитэ. Инньэ ити курдук биһи ийэбит наһаа сырдык, наһаа үчүгэй санаалаах, наар үчүгэйи кытта сылдьар, дьоннорго наар үчүгэйи баҕарар үтүө санаалаах этэ. Сары сырда күлүмнэс күн тахсыта Ийэм кэрэм ичэрин кэриэтэ Үрүйэ дьэп-дьэҥкир ыраас уута Ийэм ыра санаатын кэриэтэ. Күндү Дьаакаады олохтоохторо үтүө күн үтүө күнүнэн биһиги Кулаковскайдар дьиэ кэргэттэрэ оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, хос-хос сиэннэрэ ийэбит, эбэбит, хос эбэбит туһунан кыратык, кылгастыктан ахтан-санаан, кэпсээн аһыахпытын баҕарабыт. Онон биһиги ийэбит Александра Семеновна Тумултан, Күөллэрикиттэн мааматын мааматынан манна Төхтүр сиригэр көһөн кэлэннэр холкуос холкуоска үлэлээбиттэрэ. Ол мааматын батыһайдьан Кристина Матвеевна батыһайдьан холкуос субан сүөһүтүн көрүүтүгэр Онно үлэлэспит үлэлэспитим диэн кэпсээбитэ. Онтон дьэ доярка буола үлэлии сылдьан онтон олоҕун аргыһын булан Кулаковскай Николай Егоровичка кэргэн таххан олох эдэр сааһыгар 14 сааһыгар кэргэн таххан 12 оҕолонон 13 то есть 13 13 оҕону төрөтөн Герой Ийэ үрдүк аатын ылбыта. Онон бу көрөр курдук саамай бастакы материнская слава медаль материнства диэн туга 62 сыллаахха бэриллибит. 13 ноября 62 года диэн бэриллибит. Онтон бу матери и медаль материнства диэн степени 3 июля 64 сыллаахха бэриллибит. Ити курдук онтон Материнская слава второй степени 16 февраля 68 года диэн бэриллибит. Маннык. Онтон буоллаҕына дьэ бу эмиэ так материнская слава первой степени 3 марта 70 года бэриллибит. Онтон дьэ ону соҕобутугар Мать Галина буолан бу маннык Мать Галина диэн маннык мэдээлинэн мэдээл ылбыта. Бу буоллаҕына туохха 1971 сыллаахха 12 маайга биэрбит ылбыт. Онно указом Президиума Верховного Совета СССР 26 апреля 1971 года вам, матери, родившей, родившей и воспитавшей 10 детей, присвоено почетное звание «Мать Героиня». Маннык Курочкалаах бу ийэбит туһуттан батын тутан-хабан өйдөбүнньүк курдук илдьэ сылдьабыт олох. Онтон үлэтин чааһынан буоллаҕына кини саҕан тухары кэргэнинээн биһиги аҕабытынаан эһэбитинээн Николай Егоровичтыын олох Ферма үлэлээбиттэрэ. Ийэм доярка, аҕам бостуук, кыһынын скотник. Оннук үлэлээн тоҕо биһигини аһатан таҕыннараан, ыал оҥортоон аахтахтара дии. Онно бу туох үлэлээбит туохтара. Ударник девяти пятилетки диэн эмиэ үлэлии сылдьан ылбыт туга баар. Бу 76 сыллаахха ылбыт. Ударник девяти пятилетки диэн. Наага. Сөп. Бу быллааны победитель соревнований диэн знак. Бу буоллаҕына сылбыт сыллыбатахпыт 78 сыллаахха ылбыт эбит. Победительство соревнований диэн. Оттон дьэ бу ветеран труда буолбута маннык знак орден биэрбиттэр биэрбиттэр. 88 сыллаахха 29 января. Бу буоллаҕына дети войны диэн 2010 сыллаахха 24 марта бэриллибит Дитя войны диэн ордена. Биһи ийэбит сүрдээх сэмэй Киһиэхэ сыһыана, майгыта олох үчүгэй этэ. Үлэлээн ааспыт кэмнэриттэн ахтан-санаан аастахпына биһиги бары сайылыкка улааппыт дьоммут, кинилэри батыһан наар титииккэ киирэн ынах кутуругун тутан улааппыппыт. Барытыгар көмөлөһө, илии-атах буола, аҕабар кытары көмөлөһөр этим. Ат миинэн бостуук буолан эмиэ көмөлөһөн сылдьыбыппыт, улааппыт дьоммут. Оннук. Биһи ийэбиттэн Билигин да баара буоллар, эмээхсин дьол үөрүө-көтүө аҕай этэ. Биһи бииргэ төрөөбүт төрөөбүттэртэн билигин 10 оҕо 10 оҕо ыал буолан олоробут. Хомойуох иһин икки уол күн сириттэн күрэммиттэрэ. Онтон ол 10 оҕоттон Так, 31 сиэн баар. Ол, ол 31 сиэнтэн 70 хос сиэн баар. Күн, күн бэҕэһээ ити 25 февраля 70 сиэн күн сирин көрдө. Уонна аҕыс хос-хос сиэн сиэннэр бааллар. Ити курдук, онтон өссө да хос-хос сиэннэр өссө да кэлиэхтэрэ, сиэн хос сиэннэр өссө да кэлиэхтэрэ. Онтон ити бииргэ төрөөбүт эдьиийэ оҕолоро Кыргыттара бааллар, куоракка олороллор. Олор эмиэ туһунан семьялар буоллаҕа дии. Олор эмиэ эһээ, эбээ, эбээ, эбээ буолан ырааттылар эмиэ. Олору, олору аахтахпытына вообще балтараа үскэ тиийэрбит буолуо. Онтон эбэм бииргэ төрөөбүт балта буолар дуу, Намҥа баар, баар этэ ол күүсүрүттэн эмиэ күрэммитэ. Эмиэ бэйэтэ эмиэ туһунан историялаах, ол эмиэ элбэх оҕолоох, эмиэ герой оҕо Оҕолоро эмиэ биир биир оҕото герой ийэ эмиэ уонтан тахха оҕолоохтор эбит эмиэ. Оннук. Оттон үлэлиир кэмигэр ийэм таҥ грамоталара сүрдээх элбэх. Ону бу үлэлиир кэмигэр өссө Үчүгэй үлэһит буолан, кыайыылаах үлэһит буолан Москваҕа Москваҕа күлүөрдүү сылдьыбыта. Ол кэнниттэн эмиэ биир сыл туохха Чехословакияҕа за границей баран эмиэ күлэрдээн кэлбитэ. Уонна туохха бу дьахталлар съезтэригэр ахсыс съезтэригэр Делегат быһыытынан баран кыттан кэлбитэ Дьокуускай куоракка. Оннук. Буолан бу грамоталара ийэм кэннирэ барыта туох үчүгэйдик үлэлээбитигэр элбэх үүтү ыабытыгар Бэриллибит үчүгэй суобастаахтык, үлэтэ үчүгэйдик сыһыаннарын иһин тобу барыта оннук кумааҕыла. Дипломнаах иннээх тылы барыта урукку туох кэннэрэ буоллаҕа ити сопхуос Уонна түмүкпэр Дьэ биһиги оҕолор уонна Дьаҥхаады нэһилиэгин олохтоохторо даҕаны герой ийэлэри куруутун өйдүү-саныы сылдьабыт. Онон герой ийэлээх оҕолор элбэхтэр. Онтон оҕолор, сиэннэр, хос сиэннэр, хос-хос сиэннэр бары эбээлэрин бары өйдүү-саныы сырыттыннар диэн этэбин. Уоннаттан бу Дьахтар күнүн бырааһынньыгынан Дьахтар олохтоохторун дьахталларын үөрэн-көтөн тураммын оттон дьахталлар күннэринэн итии-истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Биһиги күндү тапталлаах ийэбит Шишигина Мария Егоровна 1932 сыллаахха атырдьах ыйын 25 күнүгэр Уус Алдан оройуонугар Бэйдиҥэ нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Аҕата Захаров Егор Васильевич Холгуматтан төрүттээх, уоттаах сэриигэ барбыт уонна эргиллибэтэх. Ийэтэ Владимирова Матрена Михайловна Чурапчыттан төрүттээх. Төрөппүттэрэ колхоз төһүү үлэһиттэр этилэр. Бииргэ төрөөбүт элбэхтэр, биһиги ийэбит соҕотох хаалбыт. Дьылҕа хаан быһаарыыта кытаанах, одун хаан оҥоһуута уларыйбат, кырачаан Маайа чугас кыахтаах дьоно-сэргэтэ суох буолан, үс кылааһынан ааҕар-суруйар буолаат, айаҕын ииттээри, киһи-хара буолаары, оччотооҕу дьон сиэринэн колхоз үлэһитэ буолбут. Ийэтигэр Владимирова Матрена Михайловнаҕа көмөлөһөн, батыһа сылдьан, сэрии кэмигэр ыарахан үлэҕэ тэҥҥэ сылдьыбыт. Аҕа дойду сэриитэ саҕаланыытыгар 10 саастаах кыыс эбит. Оҕо сааһа сэрии кэмигэр ааспыт. Бу кэмтэн ыла ынах этэрээччи, Охсуллубут күөх оту хомуйааччы, холкуос кырачаан үлэһитэ күнтэн күн, сылтан сыл хара үлэҕэлэр эриллэн үлэһит бэрдэ буолар. Чурапчыга олорбуттар. Бу бириэмэҕэ Чурапчыга сут-кураан буолан, Чурапчы көһөрүүтүгэр барарга күһэллибиттэр. Көһөн иһэн Аллараа Бэстээххэ хаалбыттар. Ол хаалан баран көллөҥөнөн, бөдьөлөгүнэн, маандайынан олорбуттар, үлэлээбиттэр. Бөдьөлөк сайылыктарынан Тииттэйинэн үлэлии сылдьан ийэбит Шишигин Сергей Ефимовичка 1952 сыллаахха кэргэн тахсыбыт, ыал буолбуттар. Аҕабыт колхоз, кэлин сопхуос төһүү үлэһитэ этэ. Бөдьөлөгүнэн, маандайынан олорбуттар. Онтон биһиги оҕолор улаатан оскуолаҕа үөрэнэрбитигэр Төхтүргэ көһөн кэлбиттэр. Ийэбит сүрдээх үлэһит этэ, сүрдээх чэбэр, айылҕаттан кыра уҥуохтаах, эдэригэр уһун хойуу баттахтаах, киэҥ холку, ис киирбэх дьүһүннээх, сымнаҕас, аһыныгас майгылааҕа. Эйэҕэс-сайаҕас майгылаах буолан чугас олорор ыалларын кытта сибээстэһэ, киирэ-тахса, ылса-бэрсэ олорбуттара саныахха үчүгэй. Уон оҕону төрөтөн, иитэн, улаатыннаран, үлэҕэ үөрэтэн олох аартыгар үктэннэрбиттэрэ. Ийэбит барыбытын бэйэтин кытта тэҥҥэ дьиэ ис-тас үлэтигэр сыһыаран кыра эрдэхпититтэн үөрэппитэ, үлэһит буоларбытыгар сүрүн олугу уурбута. Ийэбитин олус таптыыбыт, үчүгэйдик саныыбыт. Ийэбит уһун кэмҥэ холкуос, кэлин сопхуос үлэтиттэн илиитин араарбакка, үтүө суобастаахтык сүөһү көрүүтүгэр сыратын биэрбитэ. 1974 сыллаахха олунньу 15 күнүгэр Герой Ийэ үрдүк аата иҥэриллибитэ. Пенсияҕа тахсан да баран таах олорботоҕо, кыайарынан үлэлээн, сиэттэрин көрсөн көмөтө элбэх этэ. За доблестный и самоотверженный труд период Великой Отечественной войны мэтээл, Кыайыы 60 сыла юбилейнай мэтээл хаһаайкалара, үлэ-тыыл бэтэрээнэ. 75 сааһыгар 2007 сыллаахха ахсынньы туппүүр күнүгэр уһун ыарахан ыарыыттан күн сириттэн күрэммитэ. Оҕолорунан, сиэттэринэн, хос сиэттэринэн олохторо салҕанар, ааттара ааттанар. Ийэбит үтүө суобастаах үлэлэринэн киэҥ туттабыт, холобур оҥостобут, өйдүүбүт, истиҥник саныыбыт, умнубаппыт. Герой ийэлэргэ албан аат. Ийэ, бу кылгас тылбыт биһиэхэ күндүтүк кэрэтик да иһиллэр, күн олоҕун түстээбит кэрэ мааны киһибит, санаабыттан арахпат, ийэм сылаас мичээрэ, сүрэхпиттэн сүппэт ийэм намыын саҥата, ийэбэр эппэтэх тылларбын билигин кэмсинэн ылабын, ыйытык элбэҕин дьэ санаан, сонньуйан ылабын дьэ кэлэн, дьонтон үрдүктүк туттумаҥ, сүбэлиирин мэлдьитин, үтүө үтүөнэн эргиллэрин этэриҥэн куруутун, ахтабын, саныыбын өрүүтүн, мин күндү киһибин, ийэбин, баарыҥ буоллар дуу билигин мин аттыбар мичийэ. Күндү киһибит, тапталлаах ийэбит, эбээбит, хос эбээбит, герой ийэ, үлэ ветерана, художественнай самодеятельность активнай кыттыылааҕа Баишева Птицына Мария Ивановна 1937 сыллаахха кулун тутар сүүрбэ күнүгэр Хорообукка Колосова Татьяна Афанасьевна уонна Птицын Иван Андреевич дьиэ кэргэннэригэр 17 оҕонон күн сирин көрбүтэ. Ийэтэ Татьяна Афанасьевна 1895 сыллаахха Иккис Мөҥүрүөн нэһилиэгэр аҕата Иван Андреевич 1895 сыллаахха Бастакы Мэлдьэхси нэһилиэгэр төрөөбүттэр. Ийэбит төрөппүттэрэ сүүрбэ саастарыгар ыал буолан сүөһү ииттэн, сир оҥостон, бурдук ыһан, баайдарга хамначчыттаабакка бэйэлэрэ дьиэ туттан ыал тэҥинэн олорбуттар. Ийэбит эһэтэ Куоласап Охоноон улахан мас ууһа артыал тэринэн куоратынан, тыанан ыҥырыкка сылдьан дьиэлэри алта таҥара дьиэтин туппут. Татьяна Афанасьевна уонна Иван Андреевич 17 оҕоломмуттарыттан сэттэ оҕо киһи-хара буолбуттар. Саамай кыралара биһиги ийэбит Мария Ивановна. Ийэтэ кыра диэбэккэ оҕо эрдэҕиттэн үлэҕэ тэҥҥэ илдьэ сылдьан үөрэппит. Сэрии сылларыгар ол да кэннэ дьонун кытары наар көһөн от сиэ Амманан, Тааттанан, Уус Майанан, Арҕаа Хаҥалаһынан, Горнайынан, Намынан, Кэбээйинэн, Дьокуускай оройуонунан, Чурапчынан сылдьыбыттар. 1942 сыллаахха Нөөрүктээйиттэн көһөн кэлэн истэхтэринэ, сут дьыл тэбиититтэн аҕата аара суолга өлбүт, онон ийэбит 5 саастааҕар аҕата суох хаалбыт. Ол курдук 1956 сыллаахха Баачы диэн Төхтүр арыытыгар баар Мэлдьэхсилэр арыыларыгар от сиэтэ, сүөһү көрө кэлэн баран 1957 сыл олунньутугар биһи аҕабытыгар Баишев Матвей Николаевичка кэргэн тахсан Төхтүргэ олохсуйаллар. 13 оҕону төрөппүттэриттэн 11 оҕо үөрэхтэнэн ыал буолан үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Хорообукка Уулаах диэн алааска сүөһү көрө олордохторуна улахан кыыс Анфиса төрүүр. Уулаахха дьукаахтарын биир саастаах оҕолоро киэһэ күлэ-үөрэ олорбут оҕо түүн 4 чаас саҕана ытаан уһуктан баран 5 чааска тыына быстыбыт. Ону аҕабыт аны мин кыыспын сиэ диэн балтараа ыйдаах кыыһын оҕуһун көлүйэн Төхтүргэ ийэтигэр киллэрбит. Ол саҕана эбээбит Кривогорницын Павел Петровичка кэргэн тахсан олорор кэмэ эбит. Анфиса ЯГУ пединститутун ИПФ үөрэнэн билигин Төхтүр орто оскуолатыгар технология учууталынан үлэлиир. Иккис кыыс Анна эмиэ Уулаахха олордохторуна төрүүр, алта ый аата суох ыппытын кэннэ эбэтэ Татыйаас бэйэтин эдьиийин аатын биэрэр. Комсомольск на Амуре пединститутугар үөрэнэн баран детсадка үлэлээбитэ, билигин бэйэтэ дьыала тэринэн Төхтүргэ үлэлиир икки уоллаах. Эбээтин аатын ылбыт Татьяна Благовещенскай куоракка тыа хаһаайыстыбатын техникумун бүтэрэн ветеринардаан баран билигин сиэннэрин көрөр, кыыстаах, үс сиэннээх. Таня кэннэ Маргарита төрүүр, продавец идэтин ылан Холбос тэрилтэ Аллара Бэстээхтээҕи салаатыгар томторунан, балыктааҕынан маҕаһыын сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ, билигин Крымҥа олорор, үлэлиир. Үс уол, биир кыыс оҕолоох, икки сиэннээх. Онтон аҕатынан эбээтин аатын ылбыт Григория кэлэр. Григория Арктикатааҕы культура институтун педагог-балетмейстер идэтин ылан, билигин Бэдьимэ оскуолатыгар хореографынан үлэлиир. Кыыстаах уол оҕолоох, үс сиэннээх. Биэс кыыс кэнниттэн күүтүүлээх уол Александр күн сирин көрөр. Идэтинэн удьуору утумнаан тракторист идэлээх. Билигин Аллара Бэстээххэ Коммунтеплосервиска водитель погрузчика идэнэн үлэлиир. Ийэтин аатын ылбыт кыыс Мария Дьокуускайдааҕы кооперативнай техникуму бүтэрэн товаровед идэлээх. Билигин маҕаһыыҥҥа үлэлиир, Хатаска олорор, үс кыыс, икки уол оҕолоох, биир сиэн кыыстаах. Маша кэнниттэн иккис мааны уолунан Владимир төрүүр. Володя эһэлээх аҕатын туйахтарын хатаран тракторист идэлээх, билигин да илиитин трактор оруолуттан араарбакка тута сылдьар. Төхтүрдээҕи оҕо техническэй эбии үөрэхтээһинин киинигэр үлэлиир. Үс кыыс оҕолоох, үс сиэннээх. Аҕатын балтын аатын ылбыт кыыс Наталья икки кыыс, биир уол оҕолоох, биир сиэннээх, билигин Төхтүр орто оскуолатыгар үлэлиир. Ону соҕунан аҕабыт кыра балтын аатын ылбыт Александра күн сирин көрөр. Шура билигин Бүтэйдээххэ Чэчир оҕо уһуйааныгар үлэлиир, икки уол оҕолоох. Саамай кырабыт Сардаана билигин куоракка Илин Эҥэр маҕаһыыҥҥа продавец-кассирынан үлэлиир, биир кыыстаах. Биһиги ийэлээх аҕабыт оҕолорун кыра эрдэхтэриттэн үлэҕэ, үөрэххэ, туохха барытыгар көхтөөх, тулуурдаах, кыһамньылаах, туруоруммут сыалы ситиһэргэ үөрэтэллэрэ. Ийэлээх аҕабыт элбэх оҕолорун иитээри күнүстэри-түүннэри үлэлииллэрэ. Аҕабыт Матвей Николаевич тракторист буолан сарсыарда биһиги утуйа сыттахпытына барара, түүн утуйбуппут кэннэ кэлэрэ. Ийэбит Мария Ивановна улахан оҕолоро кыра эрдэхтэринэ фермаҕа үүт тутан сүүрдээччинэн, кэлин гараж, хонтуора хомуйааччынан баанньыкка үлэлээбитэ. Пенсияҕа тахсан баран маслозаводка сүүрдүллүбүт үүт атыылааччынан үлэлээбитэ. Биир ыанар ынахтаах, кууруссалардаах, сибиинньэлээх буоларбыт. Аҕабыт бултаан, балыктаан эбиискэ буолара. Ол саҕана кус, куобах элбэх буолара. Сайынын хортуоппуй, оҕуруот аһын арааһын үүннэрэн, кэнсиэрбэлээн кыһыҥҥыга хаһаанар этэ. Ийэбит Мария Ивановна сир аһыгар наар оҕолорун Ыалларын оҕолорун батыһыннартыы сылдьааччы. Онно сылдьыспыт оҕолор билиҥҥэ диэри үтүө тылынан ахталлар. Аҥаардас уулаах отоммут хас эмитэ мас буочука, улахан фанера дьааһык буолара. Кэлин оҕолор улаатан туспа ыал да буолбуттарын кэннэ наар көмөлөһө, сүбэлии, кэһиитин мунньа турааччы. Сиэннэрин наһаа таптыыра, хас бырааһынньык төрөөбүт күннэрин ахсын бэлэх биэрээччи, атын сиргэ олорор оҕолорун, сиэннэрин үөрэ-көтө кэһиилээх көрсөөччү. Түүлээҕинэн иистэнэр буолан кыра эрдэхпититтэн бэргэһэ, унтуу тигэн кэтэрдээччи, кэлин сиэннэригэр ахсыларынан тигэр этэ. Ону таһынан ийэбит быысапкалыыр, оҕуруо анньар, баайар, иистэнэр этэ. Ол да иһин кинилэр ыал буолан баран бастаан иистэнэр массыына ылбыттар этэ. Кыра эрдэхпитинэ истиэнэҕэ быысапкалар хартыына курдук ыйанан турар буолааччылар. Ороммут таҥаһа, сабыыта барыта бэйэтэ баайбыт куруһубалаах буолааччы. Ороннор туорайдара быысапкалаах сабыылаах буолаллара. Кэлин аны таҥас кырадаһыннарынан саахыматтыы дьыбаан орон сабыыта тигэр буолбута. Миэтэрэнэн таҥас ылан барыбытыгар майгыннаспат фасоннаан былааччыйа тигээччи. Оҕолорго барыларыгар сукунанан этэрбэс тигэн оҕуруонан билэ тиһэр этэ. Аны төһө эмэ миэтэрэ саба баайбытын ааҕан сиппэккин. Күнүһүн үлэтигэр, хаһаайыстыбатыгар, дьиэҕэ, оҕоҕо тиргиллэн баран киэһэ оҕолор оннуларын булбуттарын кэннэ ити дьарыктарыгар түүн хойукка диэри олорооччу. Барытыгар дэгиттэр дьоҕурдаах, ылсыбытын бүтэрэн тэйэр дьулуурдаах этэ. Биһиги оҕолор ийэбит тикпит, баайбыт, оҕуруонан дьэрэкээннээбит таҥастарын таҥнан улааппыппыт, ийэбититтэн үөрэнэн кыргыттар бары иискэ, баайыыга, оҕуруоҕа сыстаҕаспыт. Хос эһээбит Колосов Афанасий Федоровичтан саҕалаан удьуор уус айар-тутар дьоҕур бэриллибит эбит. Удьуор уус салҕанар, оҕолоруттан сиэннэригэр, хос сиэннэригэр бэриллэ туруо. Ийэлээх аҕабыт ыкса ыалларын кытары хаһан да кыыһырсар диэни билбэккэ, эн-мин дэһэн ылсан-бэрсэн, көмөлөсүһэн, биир сүбэнэн бэрт иллээхтик, эйэлээхтик биир ыал курдук олорбуттара биһиэхэ үтүө холобур буолар. Оҕолор бары тэҥҥэ улаатан ийэлэрбит, аҕаларбыт суолунан билигин да эдьиий, убай, балыс быраат курдук санаһабыт. Сымнаҕас майгылаах буолан атастара-доҕотторо элбэхтэрэ. Билигин даҕаны доҕотторбут, бииргэ үөрэммит оҕолорбут, бииргэ алтыспыт дьонноро истиҥ иһирэх тылынан аҕыннахтарына, ийэлээх аҕабытынан киэн туттарбыт күүһүрэр. Саастаах дьону ытыктыырга, дьону убаастыырга, сиэри-туому тутуһарга, дьон үчүгэй өрүтүн таба көрөргө үөрэппиттэрэ, ииппиттэрэ. Оҕолорун, сиэннэрин ситиһиилэриттэн үөрэллэрэ, киэн тутталлара, ситиһииттэн дуоһуйууну ылан тохтообокко, өссө үрдүк ситиһиини ыларга сирдииллэрэ. Ийэлээх аҕабыт кинигэни, хаһыаттары, сурунааллары сөбүлээн ааҕаллара, оҕолорун кытары ырытыһаллара, билиилээх дьон буола улаатарбытыгар олук уураллара. Дьоммут кыраттан да үөрүнньэҥ, амарах дууһалара, үтүө санаалара дьоҥҥо куруутун ытыктабылынан сыаналаналлар, ханна да үлэлээтэллэр, үлэлэригэр сирдэрбэккэ, үтүө суобастаахтык, үлэҕэ бэриниилээхтик үлэлээбиттэрэ, оҕолорун, сиэннэрин оннук такайаллара. Ийэбит бастакы оҕото оскуолаҕа киириэҕиттэн кырата оскуоланы бүтэриэр диэри төрөппүт комитетын чилиэнэ. Төхтүр орто оскуолатын администрацията оҕолорун үчүгэйдик ииппитин уонна оскуола общественнай олоҕор активнай кыттыыны ылбытын иһин махтал суруктарыттан көрөбүт. Ийэбит Мария Ивановна элбэх оҕолоохпун, үлэлээхпин, иллэҥим суох диэн олорбокко, нэһилиэк общественнай олоҕор активнайдык кыттара. Кыра эрдэҕиттэн балалайкаҕа, хомуска оонньуур буолан, Төхтүр кулуубун иһинэн народнай инструменнар ансаамбылларыгар, дьахталлар ансаамбылларыгар кыттан хас да төгүллээх дипломант. Холмогорова Марфа Илларионовналыын Блантер «Дороги» диэн ырыатынан дуэттан дипломант. 1983 сыллаахха дьиэ кэргэн ансаамбылынан кыттан дипломант буолары ситиспиттэрэ. Быыстапкаҕа оҥоһуктарынан кыттан дипломант буолуталаабыта уонна тэрийэр хамыыһыйа, олохтоох дьаһалта, кулууп сэбиэтин бочуотунай грамоталарынан, грамоталарынан, махтал суруктарынан бэлиэтэммитэ бу биһиги ийэбит нэһилиэк туһугар үлэттэн туора турбатын туоһулара буолаллар. Бочуотунай грамоталар, махтал, эҕэрдэ суруктар оройуон, улуус, оройуоннааҕы дьахталлар сэбиэттэриттэн, оройуон тыа хаһаайыстыбатын управлениетыттан, кырдьаҕастар сэбиэттэриттэн ийэбит Мария Ивановна биир сиргэ олорбокко үлэ үөһүгэр сылдьыбытын туоһулара буолаллар. Кэлин Дьаҥхаады нэһилиэгин кырдьаҕастарын сэбиэтин чилиэнэ. Ийэбит наҕараадалара 1967 сыллаахха медаль материнства иккис истиэпэнэ 1969 сыллаахха медаль материнства бастакы степенэ. 1970 сыллаахха Материнская слава орден үһүс истиэпэнэ. 1972 сыллаахха Материнская слава орден иккис истиэпэнэ. 1974 сыллаахха Материнская слава орден бастакы истиэпэнэ. 1974 сыл балаҕан ыйын 17 күнүгэр Советскай Союз Үрдүкү Сэбиэтин Президиумун укааһынан 10 оҕону төрөтөн ииппитин иһин Герой Ийэ бочуоттаах аата иҥэриллэр. 1987 сыллаахха Пенсияҕа тахсан, үлэ ветерана аат иҥэриллэр. Ийэлээх аҕабыт 11 оҕону иитэн, үөрэтэн, үөрэттэрэн, атахпытыгар турарбытыгар көмөлөһөн, төһүү күүс, сүбэ-ама буолбуттарыгар махталбыт муҥура суох. Биһиги олоххо ситиһиибит Бу ийэлээх аҕабыт ситиһиилэрэ буолар. Аҕабыт 2003 сыллаахха, ийэбит 2009 сыллаахха ыарахан ыарыыттан күн сириттэн барбыттара. Биһиги сүрэхпитигэр ийэбит Мария Ивановна, аҕабыт Матвей Николаевич өрүү тыыннаахтар. Кинилэр олорбут олохторун оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ салҕыыллар, удьуор утум салҕанар. Уосталлар Дьаҥхаады нэһилиэгин кэрэ аҥардарын сааскы маҥнайгы аан дойду дьахталларын күннэринэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин уонна Герой ийэлэр тустарынан видеороликка биһи ийэбит Ефремова Антонина Федоровна туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Ийэбит Антонина Федоровна 1904 сыллаахха Томторго төрөөбүтэ. Оҕо сааһа онно ааспыта. Аҕалара сэриигэ барбытын кэннэ икки саастааҕар 1942 сыллаахха ыраах Тиксиигэ көһүүгэ барбыттар. Ийэтинээн Елена Петровналыын уонна эдьиийинээн Нюталыын. Онно тиийэн эбээбит балыкка үлэлээбит, ийэбит сыл буолбуттарын кэннэ ийэбит эмискэ ыалдьан төттөрү кэлбиттэр дойдуларыгар. Эбээбит кэпсэтиилээх, сытыы-хотуу буолан, үтүө дьон көмөтүнэн дойдуларын булбуттар. Кэлин Томторго эбээбит балыыһаҕа үлэлээбит, ийэбит эдьиийинээн онно көмөлөһөн үөрэхтэрин бириэмэтигэр кэмигэр улахан кылааска Төҥүлүгэ үөрэммит, онтон Майаҕа продавец курсун бүтэрбит. Кэлин аҕабытын көрсөн 1962 сыллаахха быһылаах ыал буолан Төхтүргэ көһөн олохсуйбуттар. Ийэлээх аҕабыт холбоһоллоругар иккиэн биирдии оҕолоохтор эбит. 1963 сыллаахха бастакы оҕолоро күн сирин көрөр, онтон утуу-субуу оҕолор кэлэн иһэллэр. 1977 сыллаахха онус оҕотугар Герой Ийэ үрдүк аатын ылбыта. Бэйэтин аатынан Тоня диэн кыыһы оҕолонон баран Ийэбит эдэригэр, эдэр эрдэҕиттэн түргэн-тарҕан туттуулаах туттуулаах этэ, барытын оҥорон бүтэрбитэ эрэ баар буолааччы. Иистэнэр этэ, баайар этэ, оҕолор кыраларыгар олус минньигэстик астыыра. Аҕабыт булчут буолан бултаан кэлбитин сразу сибиэһэйдии астыы охсоро. Бастакы куобаҕы куһу биһиги сиирбит диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Ийэбит да, аҕабыт да ханна да буоллун бэрээдэги ирдииллэрэ, олбуор таһыттан саҕалаан барыта орун оннугар туруохтаах диэн этэ. Дьиэ иһэ хаһан да ыһыллан-тоҕуллан турбат этэ, элбэх оҕолоох, элбэх да оҕолоох буоллаллар барытын хомуйан-имийэн сааһылыы, сааһылыырга үөрэтэллэр этэ. Элбэх оҕо көрүүтэ-истиитэ түбүк бөҕө буоллаҕа дии. Улахаттар кыралары көрөр эбээһинэспит этэ. Ийэбит холку майгылаах, хаһан даҕа ыһыытыы-хаһыытыы кыыһыра сылдьарын улаханнык өйдөөбөппүн. Аҕабыт Бүөтүр активнай позициялаах этэ, хас культура эстафетатын аайы кыттара, ураты хабархатынан ыллыыр дьоҕурдаах этэ. Ыллаатаҕын аайы лауреат үрдүк аатын сүгэн үөрэн-көтөн кэлэрэ. Ийэбит кэлин үөһэ хонтуораҕа харабылынан үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ, дьону кытта уопсай тыл булан түргэнник булара, элэккэй кэпсэтинньэҥ этэ. 1992 сыллаахха аҕабыт эмискэ ыалдьан күн сириттэн барбыта. Оҕолор онно арыый улаатаммыт, ийэбит сүөһү ас ииттэн саҕалаабыта. Онно саамай көмөлөспүт дьонноро уолаттар буолаллар. Ийэбит сүрүн уратыта хаһан да санаатын түһэрбэт этэ, оннук суох, маннык суох дии-дии хаһан да муҥутуйбат этэ. Биһигини оҕолорун эмиэ оннук ииппитэ. Оҕолор бары үксүбүт ыал буолан онон-манан олоробут, сибээспитин быспаппыт, куруук билсэ турабыт. Ийэбит билигин баара буоллар, аҕа уонтан тахсыбыт буолуо этэ, элбэх сиэн, хос сиэн эбээтэ буолан дьоллонон олоруо этэ. Ону баара 2010 сыллаахха 69 сааһыгар ыарахан ыарыыттан биһи аттыбытыгар суох буолбута. Күндү дьоммутугар, ийэлээх аҕабытыгар махталбыт муҥура суох, күн сиригэр төрөтөн ийэ-аҕа, эбээ-эһээ буолан буолар дьолун билэн үөрэ-көтө олорорбутугар. Ийэ баар бу сиргэ аан дойду аанньала, ананнын киниэхэ барыбыт махтала диэн хоһоон тылларын этэн тураммын, биһиги ийэбит Ноговицына Дарья Егоровна туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Кини 35 сыллаахха олунньу ый 18 күнүгэр Мэлдьэхсигэ Кэрэһиннээххэ күн сирин көрбүтэ. Ийэтэ Попова Татьяна Никитична оҕолонон баран сотору суох буолбут. Онтон аҕата Романов Иннокентий Осипович кини, кини кыра эрдэҕинэ өлбүтэ. Кыра кыыс тулаайах хаалан аймахтарыгар Марфа Егор Романовтарга иитиллибит, аҕата Егор Николаевич Аҕа дойду сэриитигэр баран өлбүт. Ийэтэ Марфа кэнники Степанов Савва диэн киһиэхэ кэргэн тахсан биэһэн сыллаахха суох буолбута. Ийэбитин кыра эрдэҕинэ Арыылаах Сааба кыыһа дииллэрин биһи эмиэ истэр этибит. Даша урукку сэрии тулаайах кэмнээҕи тулаайах оҕо буолан үс кылаас үөрэхтээх этэ. Кэлин Мааппа Лэгэнтэй Романовтарга кыыс буолан сылдьыбыт. Оҕо эрдэҕиттэн Үүнүү холкуоска, араас үлэлэргэ сүөһү көрүүтүгэр үлэлээбит. Оҕо эрдэҕиттэн дьүөгэтэ Григорьева Кээтии кэлин кэпсиир этэ: «Дашам баар буолан тыыннаах хаалбытым. Кини дьонноох буолан астаах буолара лэппиэскигин бэрсэр этэ. Кээтии билигин баар 90 сааһын туолбута. Кээтиитэ эһэргэн тахсан, Төхтүргэ киирэн арыылаах арыыга сүөһү көрбүт, ийэбит дьүөгэтин батыһан Төхтүргэ киирсибит. Бороон сүөһүгэ үлэлээбиттэр, Арыы арыы эдьиийбит Романова Тамара Дмитриевна кэпсииринэн арыытта бүгүн кыргыттар тахсаллар дииллэр үһү дьонноро. Онно кыра сылдьан көрөр этибит, оп-уһун хап-хара баттахтаах кыыс биһиэхэ кэлэр этэ диэн Тамара кэпсиир. Оччолорго Ырдьаана уонна Миитэ эдэр ыаллар онторго аймахтаһан сылдьар эбит. 1956 сыллаахха Ноговицын Миисэ диэн Чурапчы Алаҕарыттан төрүттээх Кэбээйи көһөрүүтүгэр ийэтин-аҕатын сүтэрэн тулаайах хаалбыт уол Винокуровтарга, Петатановтарга сылдьан колхуоска үлэлии сылдьар уоллуун ыал буолбуттар. Балыгыас Маппый оччолорго Антипиннар дьиэлэригэр олороллор эбит, онно уруу тэрийбиттэр. Дьоммут 10 оҕоломмуттара, үс уол, сэттэ кыыс. Бастакынан Миисэ, 57 сыллаах төрөөбүтэ, сопхуоска электригинэн үлэлээбитэ. Сибиэтэ 58 сыллаахха Чурапчыга олохсуйбута ыраатта, атыыһыттыыр. Александр алтан сыллаахха төрөөбүтэ, сопхуоска тырахтарыыстаабыта, рабочайдаабыта. Ольга 62 сыллаах төрүөх Республиканскай балыыһаҕа медицинскэй сиэстэрэнэн үлэлии сылдьар. Лариса 64 сыллаах Тара тоҕо саадыгар сүүрбэттэн тахса сыл эбиэдиссэйдээбитим, билигин Төхтүргэ олоробун. Лена 66 сыллаах Төхтүргэ Мичил оҕо саадыгар үлэлии сылдьар. Лидия 68 сыллаах Төҥүлүгэ олорор Тара оскуолатыгар уруһуй технология учуутала. Василий 71 сыллаах армия кэккэтигэр сулууспалыы сылдьан дойдутугар кэлэн кистэммитэ. Дария 73 сыллаах колледжка технология дизайн колледжыгар преподавателлыыр. Ирина 76 сыллаах нуучча тылын уонна литературатын учуутала этэ. Ийэбит сүрдээх холку майгылаах этэ, этэ дьахтар киһи сатыырын барытын оҥороро. Кыра эрдэхпитинэ иистэнэн таҥыннарара, ыһыахха үс улахан кыыс биир гынан баран тус-туһунан быһыылаах ырбаахынан ырбаахылаах буолабыт, кыраларга атыннык тигэрэ. Тигии бэргэһэ, үтүлүк, этэрбэс тигэрэ, ону онньоох сабынан быысапкалаан эбэтэр оҕуруолаан киэргэтэрэ. Кэлин сылгы тыһын имитэн этэрбэс тигэттиирэ, сиэлинэн быа хатара, туоһунан ыаҕайа тигэр этэ. Ийэбит олус минньигэс астааҕа, алаадьыта, бэрэскитэ, баахылата бүт минньигэс буолара. Билигин маама лэппиэскэтэ диэн ааттаан астанан сиибит. Тиэстэтин хаһан да көтөхтөрбөт этэ, бэрэски бустаҕына туһунан бырааһынньык буолара, улахан остуолбутун тула олорон аһыырбыт. Саахарынан мип-минньигэс кэмпиэт оҥороро, ону билигин сиэттэрэ олус күндүтүк саныыллар. Кэлин сопхуоска оҕуруокка хортуоппуй биригээдэтигэр үлэлээбитэ, салайааччы Цой Валентин диэн этэ. Өрүү үрдүк көрдөрүүлээх буолан, элбэх наҕараада ылаллара, республикаттан, оройуонтан ылбыт махтал суруктара, грамоталара туоһулууллар. Үтүө үлэтин иһин оройуонтан ананан 1998 сыллаахха «Москвич» массыына фондатынан наҕараадаламмыта. Убайбыт Миисэ Кривошапкин Бааскалыын баран сүүрдэн аҕалбыттара, оччолорго бөһүөлэккэ массыына аҕыйах этэ. Эттон тоҕус сыллаахха кулун тутар бастакы күнүгэр СССР Верховнай Советын председателэ Брежнев секретарь Гергация илии баттааһыннаах грамотанан уонна Герой Герой орденынан наҕараадаламмыта. Элбэх оҕотун туоһулуур мэтээллэр, тыыл үлэ ветерана аатын ылан Сталин, Жуков сүүс сааһынан мэтээллэр бааллар. Билигин санаатахха, совхоз саҕана Төхтүргэ үлэ күөстүү оргуйан олорбута. Биригээдэ, тэрилтэ бөҕөтө, хортуоппуй үүннэрээччилэр күһүн хомуур буолла да кыһыны быһа тыбыс-тымныы подвалга хортуоппуй талаллар, ыһыы буолар, сайынын хас да бааһынаны кэрийэ сылдьан уп-улахан турбалары соһон соһоннор уустараллар. Аны сыыс ыраастааһына, онно ким да туора турбакка тутуспутунан сылдьаллара. Бу кытаанах үлэ таһынан дьиэ-уот, оҕо-уруу, оскуола түөлбэ мунньаҕа, түөлбэнэн кэнсиэр, маскараат күрэҕэ. Онно бары көхтөөхтүк кытталлара, кулуупка индийскэй киинэ көрө бараллара. Биһиги дьоммут олус холку ымнаҕас майгылаах буоланнар, таһынаах олорбут, кэлин сиэттэр да бары манна мустан оонньууллар. Үлэлээн бүтэн баран, таһараа ыалларбыт дьүөгэлэрэ күҥҥэ хаста да киирэн күүлэйдээн, сэһэргэһэн тахсаллара. Кэпсээн, күлсүү-салсыы бөҕөтө буолаллара. Өрүү элбэх сүөһүлээх буолар этибит, түөрт-биэс ынах сибинньэ, куурусса баар буолара. Сайынын уоппуска кэллэххэ сүөгэйгэ сөтүөлүүр этибит. Кыыллары олус сөбүлүүрэ, наар ыттаах, куоскалаах буолааччыбыт. Сайынын дьиэ өрөмүөнэ буолара, онно балаҕаммытыгар көһөбүт, туһунан үөрүү-көтүү. Ийэбит куораттарга киирэн кырааска соһон тахсар, киэһээҥҥи оптуобус алта чааска бородуукта маҕаһыынын таһыгар тохтуур. Ону көрөн туран көмөлөһөөрү, кэһии сии охсоору утары сүүрэн тиийэбит. Күһүн сир аһа хомуйуутугар сылдьара, ураты минньигэс сугун, отон барыанньата оҥороро. Ыкса ыалларбыт бары элбэх оҕолоохторо, оҕолоохтор бииргэ мустан оонньуур, көрүлүүр этибит. Дьүөгэлэрэ Наста, Дуня, Клава, Татьяна, Зина, Ырдьаана, Марыына, Лидия, Мааппа куруук сылдьаллара. Аллараа бөһүөлэккэ ититии киириэхтээх, оччоҕуна ыалларбыт көһөн кэлиэхтэрэ, Төхтүрбүт өссө үүнүө, сайдыа. Арчылаан ааһыахтара. Ааптар Светлана Пугаева. Сааһын Төхтүр сиригэр сырдык чаҕыл кэриэтэ санаа хоту төннүөхтэрэ, сайылыкпытыгар кэлиэхтэрэ, киириэхтэрэ олбуор иһигэр көрүөхтэрэ үүммүт мастарын, күлэ-үөрэ кууһуохтара куурбут-хаппыт сэргэлэрин, өйдөөн-санаан ылыахтара өлбөт-сүппэт түгэннэри, өрүү эдэр оҕолоругар өйдөөх тылы аныахтара, айбыт дьоммут баҕалара аал уоттарын кутаата аргыс тыаллыын аргыстаһан арчылаан ааһыахтара. Көмүскэ тэҥнээх ийэбит, эбэбит, хос эбэбит, Саха Өрөспүүбүлүкэтин бочуоттаах бэтэрээнэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ийэҕэ үрдүк махтал бэлиэтин хаһаайына, Дьаҥхаады нэһилиэгин бочуоттаах гражданина Бугаева Игнатьева Варвара Павловна күн сиригэр баҕатын хоту олоҕун олорон ааста. Тапталлаах ийэбит, эбэбит, хос эбэбит муус устар биэс күнүгэр 1931 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас улууһун иккис Мөҥүрүөн нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Аҕата Игнатьев Павел Егорович уонна ийэтэ Александрова Александра кыра кыыстарын маанылаан ииппиттэрэ. Убайа Михаил Павлович педтехникуму бүтэрбитэ. Булуҥ, Майа орто оскуолаларыгар история учууталынан үлэлээбитэ. Эдьиийэ Мария Павловна Рожина Игнатьева культпросвет училищены бүтэрэн салайар үлэҕэ сылдьыбыта. Ийэтэ эдэр сааһыгар өлөн аҕатын кытта хаалбыта. Аҕата сүрдээх уус, түүннэри-күнүстэри тутууга үлэлиирэ, холкуоска кыраабыл, атырдьах оҥороро, сиппиир баайара. Варя аҕатыгар ас астыыра, таҥаһын сууйара, дьиэ үлэтин толороро. 1942 сыллаахха куоракка көһөллөр. Аҕата кирпииччэ собуотугар үлэҕэ киирэр. Баара-суоҕа 41 сааһыгар ыалдьан өлөр. Абаҕата Иванов Григорий Егорович кыыһа Варвара Григорьевна Иванова иитэ ылар. 1942 1944 сылларга Догдоҥо сиригэр эдьиийин Варвара Григорьевна оннугар колхозка үлэлиир. Сэрии кэмин оҕотун дьылҕатын үллэстэр. Бурдук быһыытыгар, хомуйуутугар, кутуйах хаһааһын хаһыыга, оҕус сиэтиитигэр, бугул харбааһыныгар үлэлиир. 1954 сыллаахха Бугаев Николай Дмитриевичтиин ыал буолаллар. Аҕабыт учаастак сэбиэдиссэйинэн, управляющайынан, совхоз кылаабынай агрономунан, дириэктэри солбуйааччынан, промкомбинат дириэктэринэн үлэлээбитэ. Герой Попов аатынан совхоз иһигэр уон аҕыста көспүттэрэ. Николай Дмитриевич Российскай Федерация тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, Үлэ Кыһыл Знамята орден кавалера, Мэҥэ Хаҥалас оройуонун бочуоттаах гражданина буола үүнэн тахсарыгар ийэбит өҥөтө, өйөбүлэ улахан. Кини минньигэстэн минньигэс астаах-үөллээх, сылаастан сылаас дьиэлээх-уоттаах, билиигэ-көрүүгэ тардыһыылаах, ис-иһиттэн култууралаах, сахалыы куттаах-сүрдээх, кэрэ дууһалаах, амарах санаалаах, тулуурдаах, дьулуурдаах, дириҥ толкуйдаах, нарын сүрэхтээх, олоххо баҕалаах этэ. Оонньооботох оҕо сааспын сэрии ыар кэмнэрин тулуйан, дойдум историятын кытта тэҥҥэ хардыылаан, билигин оҕолорум илиилэрин үрдүгэр олорор дьоллоох эмээхсиммин. Киһи олоххо биирдэ кэлэр, кэм түргэнник ааһар эбит. Чыычаах ырыатын истэр, кыһын кэлэрин билэр, сиэннэрин сүүрэллэрин-көтөллөрүн көрөр олус үчүгэй. Олоххутун харыстааҥ, эйэлээхтик олорун, олоҕум түннүгүнэн көтөр ааспытын кэриэтэ биирдэ элэс гынан ааһан эрэр, тыыннаах сылдьар дьол. 90 сааспар тиийиэм диэн санаан да көрбөт этим. Дьонум саастарын быдан аһардым, олох күндүтүн, кэрэтин эппинэн-хааммынан биллим. Онон өрүү үөрэххэ талаһыҥ, дьолго тардыһыҥ, дьон тэҥинэн сылдьыҥ диэн сэттэ оҕо ийэтэ, 12 сиэн эбэтэ, 14 хос сиэн эбэтэ долгуйа этэрэ. Үйэлэр тухары аан дойду аанньалын сырдык ыраас мөссүөнүн умнуохпут суоҕа, сүрэхпитигэр куруук тыыннаах буолуо. Таптыыр, ахтар, саныыр үйэлэргэ кэриэстиир оҕолоро, кийиитэ, күтүөттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, аймах-билэ дьоно-сэргэтэ. Мин Варя Варвара Павловна диэммин, Мэхэ суруйан тарыылаах төрөөбүтүм. Тыыл уонна сэрии ветераннарын бука барыгытын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Чыыс да бары доруобай буолун. Бу үлүгэр үчүгэй олоххо кэлэн бараҥҥыт уһунтан уһун сылларга оҕолоргут, сиэттэргит, хос сиэттэргит ортотугар үөрэ-көтө олороргутугар баҕарабын. Ийэ таптала мэлдьи улуу, сиргэ тиийэ эн сүгүрүйүү истиҥ кэрэ киһиэхэ. Күн курдук сылааһынан эргийэҕин, сырдыгынан сыдьаайаҕын. Ый курдук мунар-тэнэр күннэрбэр сол ис оймотоҥҥун көнө суолга таһаараҕын. Тыл курдук сүрэхпэр сипсийэҕин, сырдыкка тардыһыахпын, дьоҥҥо дьолу баҕарыахпын. Эн хараххар мин олоҕум, сайылыгым сарыала, сырдык санаам саҕахтара, сүрэҕим иэйиитин үллэстэр, сүдү киһим, аанньалым. Биһиги ийэбит Шепелева Евдокия Васильевна атырдьах ыйын 11 күнүгэр 1924 сыллаахха Дьокуускай куоракка күн сирин көрбүтэ. Аҕата Шепелев төрөөбүттэн Афонскай, Василий Петрович Мэҥэ Хаҥалас Баатырдыттан төрүттээх, эһэтэ Афонскай Петр Игнатьевич эдэр сааһыгар куорат сирин булан дьону эмтээн Отоһут Бүөтүр диэн аатынан биллэр эбит. Ийэтэ куорат төрүт олохтооҕо Тарасова Александра Семеновна төрөппүттэрэ кыанар ыал буолан үс оҕолорун үөрэхтээх дьон гына иитэн таһаарбыттар. Ол курдук ийэтэ Александра Семеновна дьахталлар гимназияларын ситиһиилээхтик бүтэрбитэ. Оччотооҕу кэмҥэ сөтөл ыарыыта күүскэ туран, ийэтэ баара-суоҕа 22 сааһыгар ыалдьан өлбүт. Уон сааһыгар сырыттаҕына аны Аҕата ыарахан ыарыыттан өлөн, ийэбит барахсан төгүрүк тулаайах хаалбыта. Онон дьоллоох оҕо сааһа ньир-бааччы, баай тотолоҕо бүппүтэ. Сахалыы үчүгэйдик билбэт оҕо Баатараҕа аҕатынан аймаҕар Варвара Петровна Захароваҕа иитиллэ тахсыбыта. Дьонноро быстах дьадаҥы буолан, ийэбитин үөрэттэрэр кыахтара суоҕа. Онон үс кылааһынан бүтэргэ күһэллибитэ. Арыый улаатан 13 сааһыттан Түмсүү колхозка фермаҕа таабылдьытынан үлэлээбитэ. 1941 сыл сэрии саҕаланан, кураан сатыылаан, алаастар, өтөхтөр кубарыччы хатаннар сут сыллар саҕаламмыттара. Оччотооҕу кэмҥэ Баатара сэбиэтин председателэ Аргунов Василий Давыдович аһынан кыргыттары тракторга үөтэргэ хомуйар буолбуттар, өлүү ас биэрэллэр, онно барыан этэ диэн сүбэлээн, 1941 сыллаахха 17 сааһын туолаат да, ийэбит Төҥүлүтээҕи МТС үс ыйдаах тырахтарыыстар курстарыгар үөрэнэ киирэр. Кыргыттары үөрэхтэрин кэнниттэн ЧТЗ мааркалаах тыраахтардарга олордоллор. Бу тыраахтар уматыга диэн 5 сантиметр уһуннаах гына эрбэммит мас чууркалар эбит. Ону эргэ дьиэ, ампаар хатан хаалбыт истиэнэлэрин эрбээннэр бэйэлэрэ оҥостоллоро. Кыһыҥҥы тымныыга кабиналара суох буолан дэлби тоҥоллоро, аны олоҕо тимир буолан дьахтар киһиэхэ ыарахаттардаах этэ. Сайынын өҥүрүк куйааска кумаар бырдах аннынан сири суханан хоруталлара, бурдугу сиэйэлкэнэн таттаран ыһаллара. Ол курдук тоҥору-хатары, аччыктыыры, иччитэх өтөхтөргө хонортон куттанары умнан, кыайыы туһа диэн үлэлээбитэ. Аляска Сибиир салгыннааҕы трасса саппаас аэродромун Төҥүлүгэ тэрийэргэ Советскай Союз Геройа, полковник Илья Мазрук туруорсутунан сэтинньи түөрт күнүгэр 1942 сыллаахха Саха АССР народнай комиссардарын сэбиэтин председателэ Муратов 14 нүөмэрдээх уурааҕа «Олох хойукка дылы совершенно секретно» диэн грифтаах этиллэр. Аляска Сибиир салгын трассатыгар 1942 сыл күһүнүттэн 1944 сыл сааһыгар диэри Төҥүлү эбэ Сэгилэй күөлэ саппаас аэродром буолбута. Бу саппаас аэродром үлэтин түүннэри-күннэри хааччыйыы оччолорго МТС-ка сүктэриллибитэ. МТС трактористарыттан күөл мууһун ыраастааһын, самолет көтөр-түһэр балаһатын күнтэн, дьылтан тутулуга суох бэлэм оҥоруу кытаанахтык ирдэнэрэ. Ким да, туох да умнуллубат диэн үтүө санаанан салайтаран, Төҥүлү музейын үлэһиттэрин көҕүлээһиннэринэн Аляска Сибиир салгын трассата 70 сыллаах үбүлүөйүгэр сөп түбэһиннэрэн 2015 сыллаахха ийэбит бииргэ үлэлээбит дьүөгэлэрэ Киринская Матрена Егоровна, Кононова Барашкова Варвара Михайловна Төхтүр бөһүөлэгэр кэлэн ыалдьыттаан барбыттара. Төҥүлү орто оскуолатын үөрэнээччилэрин туруорууларыгар ийэбит ахтыытыгар олоҕуран спектакль көрдөрбүттэрэ. Кырдьыга да бу оччолорго эдэркээн кыргыттар уолан да киһи саллар үлэтин толорбуттарыттан киһи сөҕөр эрэ. Ийэлээх аҕабыт 1945 сыл Кыайыы сылыгар холбоһон ыал буолбуттара. Тоҕус оҕону төрөтөн, өмүкэйинэн, долоонунан, төхтүрүнэн, саха ыалын сиэринэн оҕолорун иитэн, үлэҕэ такайан олорбуттара. Сэрии кэнниттэн ийэбит Өмүкэй тууп балыыһатыгар 16 сыл эҥкилэ суох санитарканан, кэлин медсестранан үлэлээбитэ. Идэтин толору баһылаабыт, дириҥ билиилээх биэлсэр Иван Григорьевич Бурцев аатын өрүү махтал тылынан ахтара, киниттэн элбэххэ үөрэммитин кэпсиирэ. 1972 78 сылларга ийэбит Төхтүрдээҕи фельдшерскэй-акушерскай пууҥҥа биэлсэр Афанасьева Варвара Ивановна салайааччылаах сүрдээх эйэлээх коллективка үлэлээбитэ. Ийэбит өр сылларга үлэлээбит балыыһатын коллектива кини үтүө суобастаах үлэтин сыаналаан, киһи быһыытынан майгытын ытыктаан, ыытар тэрээһиннэригэр көтүппэккэ ыҥыран чиэстиир үтүө үгэстээх этэ. Ийэбит наһаа мындыр, олус минньигэс астаах, иистэнньэҥ бэрдэ этэ. Кини хатаабатаҕа диэн суоҕун кэриэтэ буолара. Уонна барытыгар кини Сатаабаппын диэн турбат, барытыгар ылсан иһэрэ. Дьиэ кэргэн таҥаһын-сабын ийэбит бэйэтэ тигэрэ, ол курдук аҕабыт талкынан тирии миитэрэ, онтон ийэбит ыт, ынах, сылгы тыһыттан унтуу тигэрэ. Биэс уолугар летнай унтуу тулууптан дубленка, ыт бэргэһэ тигэн кэтэппиттээх. Кыргыттарыгар унтуу таһынан Барыбытыгар сигиэккэ бэргэһэ көтүрэн ону аттаран шуба тигитэлээбитэ. Үтүлүк кээнчэ баата астаан тилигириэккэ тигиитин ааҕа да барбаккын. Аны спицанан, күрчүөгүнэн араас таҥаһы баайара. Онон баайан биһиэхэ араас копталары, жилеттары, үтүлүктэри, наскылары кэтэрдибитэ. Ол курдук ийэбит оҕолорун туһа диэн сылайарын-элэйэрин умнан сырыттаҕа. Биһиги ийэбит Евдокия Васильевна майгыттан элэккэй этэ. Тулаайах улааппыт буолан дьон кыһалҕатын бэйэтигэр чугас ылынара, кинилэргэ төһө кыалларынан көмөлөһө сатыыра. Эн-мин дэһэр чугас дьүөгэлэрдээҕэ. Олор истэригэр Төхтүргэ көһөн кэлиэхпититтэн балыыһаҕа өр кэмҥэ бииргэ үлэлээбит Варвара Ивановна Афанасьева, аҕабыт Павел Софронович быраатын курдук саныыр Владимир Афанасий Егорович кэргэнэ Мария Семеновна. Бу кинилэр ийэбит үөрүүтүн да, хомолтотун да бииргэ үллэстэр дьүөгэлэр этилэр. Кэлин наар телефонунан сибээстэһэ тураллара. Ийэбит 90 сааһыгар диэри кэпсэтэр дьонун нүөмэрин өйүгэр тута сылдьарыттан бары сөҕөрбүт. Эдэр дьүөгэлэрэ Екатерина Ефимовна, Галина Филипповна сотору-сотору телефонунан сонуннарын кэпсээн эмиэ сэргэхситэллэрэ. Ийэбит онтон дуоһуйара уонна астынара. Уонна кинилэргэ наар уруккуну-хойуккуну бэйэтин урукку олоҕун иһин кэпсээн бэйэтэ да сэргэхсийэр этэ. Онон биһи кинилэргэ махталбыт улахан. Ийэбит чугас ыалларбытын кытта ыкса сибээстэһэн, хардарыта көмөлөсүһэн олорбуттара. Эйэ-дэмнээхтик олорон ааспыта, бары элбэх оҕолоох ыал буоланнар, ийэлэр наһаа тапсар этилэр. Оҕону иитиигэ ураты үтүөлэрин, дьиэ кэргэни бөҕөргөтүүгэ, дьиэ кэргэн үгэстэрин үйэтитиигэ кылаатын иһин ийэбитигэр Шепелева Евдокия Васильевнаҕа Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын 2013 сыл сэтинньи 13 күнүтээҕи уурааҕынан Ийэҕэ махтал үрдүкү бэлиэтэ туттарыллыбыта. Ханнык баҕарар ийэлэр курдук биһиги ийэбит тоҕус оҕону бүөбэйдээн бука барыбытын орто дойду араас моһоллортон бартын күөнүнэн күөйэ иһитэн туох баар сырдыкка, кэрэҕэ анаабыта буолуо дии саныыбын. Онон дьэ мин бу сиргэ киһи буолан сылдьарбар ийэбэр сүдү улахан махталлаахпын. Биһи аҕабыт ийэбит ыарыһах буолан киниэхэ наһаа харыстабыллаахтык сыһыаннаһарын иһин буолуо ырааһа биһиги ийэбитин хайдах эрэ ис сүрэхпититтэн куруук үрдүөхпүтүн баҕарар этибит. Мин кыра оҕо сылдьан биирдэ өйдүүбүн ийэбит ол гынан баран биһиги оҕолор ийэбититтэн ийэбититтэн наһаа толлор этибит. Аҕабытынааҕар кини наһаа оннук олох ыһа-тоҕо мөхпүтэ суох курдук гынан баран хайдах эрэ бэйэбит толло саныыр этибит. Кыра сылдьан ийэм игирэлэри оҕолоно барбытыгар сайылыкка сылабаары ууллара ээспит. Биһиги ыал саамай күндү мала быһыылаах этэ. Ону аҕам наһаа хомойбута уонна улаханнык кыыһырбыта. Дьэ, ийэм эйиин кэһэтэрэ буолуо диэн. Онон бу игирэлэри оҕолонор буолан ийэм Майаҕа баҕар ыараханнык оҕолонуо диэбиттэрэ буолуо. Аҕабын ыҥырбыттар этэ, онно миигин илдьэ барбыта. Ну мин ыалга киирэн баран бу ийэм төһө эрэ мөҕөр диэн уойбут аахха онно ыалга Киирэн иһэн наар аҕам кэннигэр саха ыдьыбытын сүрдээн куттанар этим. Ону аҕам ону билэн кэпсээбитэ тута. Ону ийэм оҕоҕутун онно наһаа мөхпөтүгүт не ол сылабаар диэн сылабаар буоллаа диэн миин хата имириэн ылбытыттан ылата ол туох миэхэ хайда эрэ наһаа өйбөр санаабар хатанан хаалбыт улахан ийэбин улахан көмүскэл быһыытынан санаан кэлбит түгэним арааһа ол буолуо дии саныыбын. Уонна оттон ийэбин үөрдээри диэн уруобуна кини биэһин сааһын туоларыгар мин 44 сыллаахха Кемеровоҕа үөрэххэ киирии, институкка үөрэххэ киирии экзаменын туттара этим. Ону кини төрөөбүт күнүгэр Төрөөбүт күнүн ыла олордохторуна мин телеграмма ыыппытым ийэбэр. Бу бэйэм идэбинэн специальностьпар биэс сыананы сыананан туттардым диэн. Онно ийэм хайаан да үөрбүт буолуохтаах диэн испэр санаан кэбиспитим. Кэнники үлэһит буолан баран аны 80 сааһым туоларыгар мин Англияҕа сылдьар этим. Ону Бу чугас табаарыстарын, доҕотторун ыҥыран олордоҕуна Англияттан мин телефоннаабытым. Ону дьоҥҥо улахан баҕайытык иһитиннэрбиттэрэ. Мин бу ийэбин аҕам сааһыгар сааһыгар Англияттан бэйэм куоласпынан эҕэрдэлээбитим. Онно ийэм эмиэ хайаан да үөрбүт буолуохтаах диэн наһаа астыммытым. Ити түгэннэр олоххо хатанан хаалар хаамай күндү түгэннэр буолаллар буоллаҕа дии. Онон биһиги дьиэ кэргэн ийэбит уһун кэмҥэ биһиэхэ Оттон кини толору дьоллоохтук олорон уһуннук бу кыргыттара кинини бүөбэйдээн тиһэх мүнүүтэтигэр дылы бүөбэйдээн атаарбыттара. Ол олоҕор оттон ийэбитигэр биһи бэйэбит бары төһө кыалларынан кинини үөрдүбүт киһи киниэхэ биһи дууһаты кини дууһатын биһиэхэ анаабытын хайдах эрэ гынан тугунан эрэ төлөөбүт киһи диэн итинник санаалаах олоҕу билигин да олоро сылдьабыт. Ийэбит сырдык тыына биһигини күн бүгүҥҥэ диэри арыллыр. Эбэм сылаас илиитэ, имэрийэр итиитэ, сырал куйаас кэриэтэ сылыппыта, үөрпүтэ. Иэйии үлэ ырыалаах, эбэм чэрдээх илиитэ, өрөгөйдүүр аналлаах кыайыыларга тиэрпитэ. Эбэм аптаах илиитин итиитигэр бигэнэн, эрэл санаа элбиирэ, эрчим сэниэ киирэрэ. Күндү эбэм барахсан илиитинэн тикпитэ, ичигэһин сылааһын сүрэх үөрэ билбитэ. Харыһыйан биэбэйдээн, хараҥаччылыы көтүтэн, сир дьон тыыннаах кэрэтин сүрэхпэр иҥэрэн, үрдүү үөрэ үүнэрбэр, үтүө ааты сүгэрбэр, эбэм сылаас илиитэ нарын иэйии биэрбитэ. Төрөппүттэрбит Евдокия Васильевна уонна Павел Софронович бэйэ-бэйэлэрин дириҥник ытыктаһан, майгыларын, сигилилэрин ситэрсэн, аламай күн анныгар биһигини төрөтөн, көччөх гына көтүппүттэрэ, уруу-аймах силигилии сайдан, силис-мутук тардарыгар олук уурбуттара. Дьиэ кэргэн олох-дьаһах боппуруостарын ийэбит сатабыллаахтык дьаһайар буолан, мунаахсыйар боппуруос турдаҕына аҕабыт Дуунньа туох диирэ буолла диэн ытыктабыллаах түмүк оҥорор этэ. Дьэ ол иһин өйдөһөн-өйөһөн, оҕолорун истиҥ иэйиинэн бүөбэйдээн, дьон тэҥинэн иитэн таһаардахтара. Кинилэр саамай сүдү үөрэхтэрэ тулалыыр дьону-сэргэни кытта ытыктабыллаахтык сыһыаннаһан, киэҥ олох суолун дьоһуннук тутуһуу. Үйэ кэриэтэ олоҕу билбит ийэбит иллээхтик, эйэлээхтик олоруҥ диэбит тиһэх кэриэс тыла бука барыбытыгар суолдьут сулус буолуоҕа. Бэйэ-бэйэни ытыктаһан, бэйэ-бэйэни өйөһөн киһи үчүгэйдээх да буолар, мөкүлээх да буолар, ону уйсан сылдьаллара наада. Уонна аны сэрии буолбатын оо дьэ, сэрии буолла, суох буолуо, оттон мэлийэр буоллахпыт. Үчүгэйдик сылдьаллара наада.